O te whaatala whātu le reita e whou, le marei fua mai o le tunu ma le au whaafonga. Ua tātu au ria le aso whareile le aso sifuru ma le vandu le masina o a pewila lua a whili o sifuru ma le lima. O le tautua le nei le si whonga le lau mua Wellingtone. O le aso whareile le lei tātou whaamanatu ai. Le maliu o le tātou ali o Yesu Keriso. O le tātou sauni ngā lotu o le tai o nei e te tala i whaasalau le si whonga le lau mua ta ia. E le sunga i le tausi matanga luenga. Reverend Devau Iva Seve. Mai le ekalesia me tutisa mo i taua. Iau si mai roa le whaafonga. Le aso fou, ma le tae au maniko. I le ala wha i whanunga le lei o le atunu. Atoa i maainga. O te whawhelo ai atu, i le suafa manu malo, o le tātua li whaolo Yesu Keriso, i le nei tae au. Malo le soifua maua, ma le langi mama. I ia le atua lofa o tātua au lia le manuia le tae au fau ma le nei aso tāua. Ai o te talo atu, ma le anganga maulalo. Se i o tātua mana tunatu lo loto ia. I le whea ngai o le li whaola mona ti ngā i le nei tae au. I le whamasino ina i le pō. I le tuina atu le kova na Roma. Whaasala ina i peo se pangta. I le whea ngai mona ti ngā i le sasa malita. I lona tau ave ina o le sātauro o angasala o le lalolani. Malona whaasātauro ina. Ao le alanga atu i lona tama. Ua taunu. Ma le tuina atu o lona anganga i le tua. O upo le perifeta i Isaia. E moni. Una tau ave o tātou tinga. Ua manua o ia ono a tātou solitula fono. Ua momomo o ia ono a tātou a mioneanga. E nei tae au, e wala watu. Maia se yo tātou tāpua i atu i le tua. Se yo tātou te talo. Ua mātou te talo atu, i le mana o loa nganga pa ia. Pa atasi mai. E ala i le nei tāpua inga. Mātou te tāpua i atu ai. Ma mātou langona ina le tā ua lo whao le tanga mo i mātou. Ina wa mātou tāpua i atu i le anganga, mari wha maoni lava. O Yesu le whaola ua mātou te talo atu ai. Amene. O le a tātou vi atu i le atua le vi inga o saunia. Mātou nei tama.
O le faitauina o afionga pa ia le atua mo i tātou le nei aso. O le amau mai le tusi faitau mai le whiangainga fau. O le vangalia a Yesu Kiriso na tusia ma wha mauina Ioane. O lona matau pe se fulu ma le iwa. Whaafofonga maia. O te faitauina mai le whaupo se fulu ma le fitu. E ia whangata mai le whaupo e tolu se fulu. Ngalia a Ioane, o lona matau pe se fulu ma le iwa. Whaafonga mai o te faitauina e a mata mai le whaupo se fulu ma le fitu. E ia whangata mai le whaupo e tolu se fulu. Whaafonga mai a ia fionga le atua. Ona ave leo Yesu e ilatou o taita inatu. O ave e ia lona sa tauro. O mali watu fo i le mea ta ua. O le mea o iai le rupo. O ingoa i le upu e peru. O kolokota. O latou wha sa tauro ia te ia i lea mea. Atoa mai si tangata e to lua. Wha tasi mai ia. O le tasi tu. Leisi tu. Au i tutonu Yesu. O tu sia fo ia pilato le tusi failonga. Ma tu i lunga le sātau. O le upu le nei o tu sia. O Yesu le Nasareta. O le tupu o tangata Iutaia. O na faitaulia lea. O lea failonga Iutaia e to tele. Awa le mea o fa sātau reina Yesu. E lata ane lea i lea ai. O tu sia fo i le upua e Peru. Ma e leni. Ma Roma. O na whapea tu lea o le au o staulanga o Iutaia ia Pilato. Au e te tusi. O le tupu o tangata Iutaia. A ia whapea. O whai mai o ia. O au o le tupu o tangata Iutaia. O tali atu Pilato. O le mea o tu sia lava. O whasata o reina Yesu e tangata tau. O na lato ave lea o na ofu. Mo vai whaina. Tasi le tangata tau malana mea. I le male ofu tino. Ai le aise su inga e ofu tino. O la langa ato atoa e a fua mai le pito i lunga. O na whetau tala i leo i lato. Aua tātou te saia. Ai se i tātou whai ele vili. O ai le whai mona. Ina ia tau nu ele tusi o whapea mai. O lātou tufa ina o ofu ia te lātou. O lātou whai a fo ele vili ilo ofu tino. O mea lava ia na whai ai tangata tau. Tātou tū lata ane le sātaro o Yesu lona tina. No le uso lona tina o Maria le avao kalopa. Maria le makatala. O sila atu Yesu i lona tina. Ma le so o alofa ina e ia. O tutu mai. O na fetala i atu lea o ia i lona tina. Se nae. Pauta. O lautama. O whape atu fo i lea so. Pauta. O lautina. Dalu fo i le i tuaso. O ave o ia e lea so i lona ainga. Muli ane o sila fia Yesu o uma o na taunu o mea uma. O ia fetala iane o te fia inu. Ina ia taunu o ele tusi. Ta ia i fo i le fangu o tumu o le vineta. O latu fufui i le momi i le vineta. O tu i lunga i le isopo. Matu watu ai i lona fofonga. O talia le vineta i Yesu. O na fetala iane lea o ia o taunu. O whangau lona au. O na tuina atu lea o lona nganga. Ia whapa ia whamanuia. Whamana malama ma whapupula mai ele mana o lea nganga pa ia. O winga loloto upu. Mai lana fionga sa whaitawina. Ia ngoto ifo i o tātou loto le tāua. Ia tu mau ia te ia lona lava vi inga. O nei masu uma e o le whaavavau. O se whaasoa mo i tātou le nei tai au.
mai le tusi sa o feitauina Ioane lona matau sefulu ma le fitu fai upu sefulu fitu se i whaangata mai le fai upu tolu sefulu ai o te fia whaongaina se leina mai le fai upu sefulu ma e au ai manatu a wā se whaasoa whaalea nganga e whaapea lona feitauina wa ave e ia wa ave e ia lona sa tau. O le autu o le nei aso, e le tusi faitau aso le e kalesia. Ua tu malo le tupu o tupu. Ua tu malo le tupu o tupu. Ono le aso taua. O le aso na tu ina atu, mofo ina atu, le ola o le tato li faola. Ma mea na tutupu. O te fia faso atu. Nisa ili linga o mea na tutupu lo tato faola. Mai le poa na po. Se ia o le teimi na fasato o ina. O moli mau ale au sinopi ma le tusi o luka. O lo au mai ai o nei wha maumonga. Ma ua wha tusa e le tato teimi nei o le po. Pai mai le tala. O le tasi le tae ao na te talo a Iesu. Ua afu toto. Le whanua o Getsemani. Pai mai o le afo le tasi le tae ao. Ua whaalata ina. Ma ua pu e Iesu. Ia Iesu. O le tau le lua le tae ao. Pai mai ua taita ina Iesu I luma o Anania. O le tau le tolu le tae au. O taita ina Iesu I luma o Kaiafa. Pai mai le tau le ono ina wao. O na taita ina leo le tatou faola. E whamasino ina e le Santarina. O le afo le ono le tae au. O na taita ina lea o ia I luma o Ponotio Pilato. O le tau le fitu le tae au. O tu inatu o ia I luma o Herota. O le afo le fitu, na toe taita ina Iesu I luma o Pilato. O na whamasino ina le. O le tau le vali. O tu atu o ia I lima o fita fita. O sasa mata. O whea ngai o ia matinga. O na tau ave ina leo lona sa tau. Pai mai le mau le au whai rungalia. Ina o tā le iwa le tai au. Tā lofa o tui tui o na au I le sa tau. Au le tau le se furulua. O le au uli lea. O na pongi sa lea. I wha maunga mātaio, mā reko, mā luka. Au le tau le tolu. Pai mai o mai ai ngā luenga whao lau le tātoli. A tātou mā whau. A tātou mā natu natu. Mai le po ane po se ia o mai le nei tae au. Mali nei aso. I ti ngā sa whea ngai ai malo tātou li whao. Tātou te manatu alofa. Mali whanua noa I o tātou loto. Ai whaia nei whasoa ma nei mawhauwhaunga tātou te toi mawhauwhau man mānatu natu iai. I le tāua o lea whao le tanga mo tātou. Le tusi sa whaitauina. O lo whamatala ina e le maua Ioane. I mea sa tu tupu I le aso. Wa ave Iesu ma o taita ina. Wa ave e ia lona sa tau. O mali watu I le mea ta ua o le upo. I le ngangana wha e peru. Whai mai o kōkota.
Ina sa lātou whaasātau o ia te ia. Mapango tā e tōlua. O le tasi tū. Ma nisi le isi tū. Au le onga tutono. Ta ia Yesu. Au le tusi a Pilato. Ma le whailonga sa tū. I lunga atu o le ao Yesu. I lunga le sātau. Pai mai o Yesu le Nasareta o le tupu o tangata Iutaia. Ma le tau mawhai o taitai o le nuu. E toi tāra sanga atu ia Pilato e ave e se ina ma toi whaupu. Ai tā ua e se langona upu a Pilato. O mea o tūsia. O tūsia. Pākitai fo ia Pilato. Au ngā luenga lilo fo i lea le atua i loto o tangata. O lana sao. Ma ia upu sa tai lunga o le sa tau. Pai ma whailoa i le lalo langi atoa. Wa whai mai le maua Ioane. O tūsia i le ngangana e peu. Le ngangana e leni. Ma le ngangana tangata Roma. Au ma whai pele au Iutaia. I se au wala e toi whaase se ina ai le whaoletanga. Au ngā luenga lilo o le tātou atua. Tali tonu sa ngā lue ina i le loto Pilato. Malona le silafia. O le sao tā ua o le whailo atu. I le lalolangi. I ngā ngana ese o le nā i nāo le pō. A ua whaasātau a ina Yesu e tangata tau. O taunu ina ai perfetanga o le au perfeta. Yo oa yo no futino ma le ofulino. O fai ai le vili. Ai ta alofa foi si ona tina. E tai o sili ya Yesu le tape na ina o le whaoletanga. Na ia tu ina atu o lona ola ato atoa. Ina ia taunu manuia e whaavavau mo le lalo languma. Ina watu ina atu o lona nganga i le tua. Ina wa maea le ngaluenga whaola al tātuali. O le mea moni, pe atu tu i le loto o le tāmatua. Oai ea e ana le sātau. O le moni a whai o a tātua ngasala wana tau aveina. Tāle e te tau. Ma o se le whamasino ina, ma le whaasala ina. Peitai. Ona o lona alofa. Ma le tāpe na ina o le whaolotanga. O whai mo ia le sātau. O le nei aso au tātou whamanatu ina le whaolotanga lo tātou li whaola. A le me moni o tō tele o le manatu i le nei aso ma le whamoe moe ola. Ta tāpe na ina e Yesu ke riso mo tātou uma. O tō tele a o le to i tale tonu. Tutu a ma le fia o le aso e malolo ai fe au mangarue. A le nei aso tā ua e whaifo i ma whamanatu ma tātou. I le tā ua o le whea ngai o le tātou li whaola maona tinga. I le tā ua upo le tā matua wa ave e ia lona sātau o a tātou angasala o whaimo ia. E ui le tinga o le sasa ma le tā ma le mamawhatu o le angasala. Aina tau ave ina pea ina ia taunu. Le wha moe moe o le wha o le tanga mo i tātou uma. Tā lo wha o tu malo le tupu o tupu. Le alo pele tō tasi o lo tātou tu. Na tu ina mai e whai mo ia o a tātou angasala uma. Ina ia whaola ina i tātou uma. Au le whea au le tala le lei. Ma wha maumonga le au sinopi ma le au whaivanga lia. Peta lai Yesu,
i ona so. Ai se tasi e fia muli mai ia te au. A wene usu stai o ia te ia. A ia ave e ia lona sātau i le muli mai ia te au. Paile nā mawha manatu mo i tātou o e tali tonu pēa mawha tuatua ia te ia ma le tāu o le whaolatanga Iesu Kiriso o whaola. Tātou te muli ai ia te ia. E peona ia whaia mo tātou. Tātou te au na mo ia ma vi ai o ia. Ina o whai tātou ma so o moni o Kiriso. O le nei aso tāua ngā ilona toi tū. Manu malo le aso sa pe a wha manatuina. Io tātou langona ina, io tātou loto taito tasi. Pai se loto fau le tangata. Ao tātou iai le nei lalo langi le tūma. Mo lava upu ia o le tāmatua e whai mawha manatu. Le tāua o le nā lofa. Mua ave e ia lona sātau. Ia manuia le e seta. Suafo Yesu. Amen. E tātou te talo. Le atua pa ia ma le atua lofa moni. Le atua na te pena ina, le whao le tanga, mo le lalo langi uma. Le ui ti ngā, i le sasa ma le tā, i le wha alumaina, le inosia ma le amusia. Awa sili lava aloa lofa mo i mātou. O le leo whātau waa le au na. E whai masui, o lau atu nuu, ma le au kerisiani. O mali e pule whaafitai. Whaafitai te mai lo lofa. O wawa le avea, o a mātou se ma ngasala ma pāpupuni o lo lofa mai. A o whai loa le nei asu. Mai le po anu po, se ia o mai le tae au ma le nei asu. Tā loa whai loa alo pele to tasi. A o whai o ia ma whao le tanga mo i mātou. Mātou te vi i ai o elo mātou te mā. O manuia le ola ma le marosi. Le manuia o alo watu nuu ai mai se foi o a inga taitasi ma le tangata lava ia. Mātou te whaftai atu le nei tae au. Whaftai lo whaasoa ma lo whai o i fua ma le ola. Ao se manuia e whaua wina pea. Ia lea teimi ma le aso. Mātou te whaftai. Whamanuianga e tele na wā mo i mātou. Ai mai se lava le whamanatuina o le whaoletanga e ala i lo mātou li. Whaolo Iesu Kiriso le nei aso. Ai tali tonu o tele ao mātou se o lo whaia pea. E tangata lava ia ma le atia e o le angasala le loto o whaatino angasala i aso ma teimi uma. Ta talo lava ia te o ia e whamangaru mai. Avea ia le nei aso i le mariu Iesu malono toto tāua. Se i whamamaina ai o mātou se ma o mātou angasala. Alofa mai lo mātou te mā. Le fe au o le tala le lei. Upu o awhionga pa ia whai ma whamanatu. I le tā ua lo whao le tanga mo mātou. Au e whetalai i upu o le alofa. O tu ina atu lo wola ato atoa. Ina ia whai masui o le tangata angisala. Pai le nāma whe au tau ave o le au wha tuatua. Au mātou iai le neina lo langi le tūma. Mātou te talo whamanuia lo atu. Whamanuia ainga taitasi. O le tangata lava ia e maisi o e ka le sia. Ia e anga le lei fufuanga ma whamoe moenga le nei asu. Tai le soifua ma le ola e le asu sā ma lo sā pati. Mātou te whamanatuina lo toi tū manu. Mātou te talo le li e. Tu mai alo whanau e o mali manuia. Le manuia o e le atual tama. E file mumoni o Iesu Kiriso lo mātou li ma lo mātou whaola. Mai a mafutaina i mātou mwhatasi maloangang pa ia. Nei māso uma e o le whaavavau lava. Amen.
Ameni. O le na ua whafonga le tunu i le tātou sauni ngā lotu o le nei tai au na teita ia le sunga le tausim tanga luenga Reverend Vau Iva Seve mai le kālesia me to tisi sā moa i tāua. E le ngata le nei tai au o le niva yaso atoa sa whianga ia ila na wau na ma tātou sauni ngā lotu ia o le nganga lawa le whaafitai mori atu whamalo tā pena whaafitai tele mo tātou sauni ngā lotu. Ia o le talo ianga le leile atua ma whaamanui atu. Ia manuia telefo i le tāpenanga o le nei aso pa ia, tāpena atua i le whaiunga o le vai aso i o le sauninga. Ia manuia tele le whamana tuina o le aso maliu mo le tautua o le tātuari. Ia manuia fo le whaletua ma le nofo alo, whapele tāpo inga le kālesia whaafitai tele lava. O le taimi le ua lua sifuru iwa minute u te fitu, ia o le awhafonga tātou pesi whatasi le vi inga o le tua. Ia mai le kālesia me to tisi Samoa, ia po le koliswa whaifia au i piula. Ia o le pese sa ti ngā unei. Ia ona whanga solo i leo vi inga o le tua. O le tautua le nei mo oe le si ufofonga o le laumua tā lo whalawa.
Vinga le tua nan whaafonga mai ai, mat kolis whawhai i piula, o lo iei le vai le lei. O le taimi le ua toi lua 15 minute o na tāne o le valu, o le tai au le lei o le aso whareile, o le aso 10 ma le valu o le masina o Aperila, lua awhi lua 10 ma le lima. Ma o le aso whareile le lei e pe o na, i lo ai o le Good Friday, whamana tuina ai, e le lalolangi ma leu keu siano le maliu o le tātu wali o Yesu Kiriso. O le lei tai au te ofo lofa ma whaatalofa atu le tātu tino, whamano le soifua le lei. O le ngang whaatai le tua utei tei mailo soifua mlo wola whai o le tātu toi whilo ai le ne yaso. O le tātu porokalame, ia, e whatu amai ai le lima i le fiafi. O le tautua le nei e le siu fonga le laumua. Manatu, o lea ua tāpena le to'atele mo sauninga o le nei yaso tā ua. Nisi o kale sia, na iei sauninga le pō na pō. E o whalo whātu le porokalame mwhamenui atu le nei yaso. Whatalo whātu i sunga i whawhenga inga mwhalitua. Na i tamaham tina mātua umalawa. O le leo loa o le atunu, na i whanau. Whapea i la tau ua taunu umai tono Wellingtone. O e mō mele whasalunga i so se vaenga o New Zealand, male lalo lang tele. Amerika, Australia, Hawaii, Samoa, Amerika Samoa, Kanata, Alaska, na i tātou ainga mauso o lo ngā lua i Afrika i saute. O whalo whātul porokalame, whaafutai le mafuta mai. Tono Wellington e atoa mani usi la atoa, ia matatua le tātou YouTube, Facebook, o le app, ma le tātou wala leo, le tasi ono tesi, ma le tasi whamo, o lo maua ea tātou whaasalaunga. Nisi o lo o whengai mga luenga, matiu te ne yaso, ia maduia ngā luenga, a le toa tele lava o lo malo o lo, i ne yaso tāpina pena mo sauninga. O le tele o kālesia, i le tai o ne ia mataria nātou sauninga le se fulu. Nisi o kālesia le pōna whauaule le tai o nei, ma le fia na nei. Ia, malo lava. Tātou mana tunatu lava le mele lei na whaia e lelii. Ia ele mawhai ona whaititia le nganga o le whaafitai. Ia o le tautua le si ufonga le lau mua e leini a tātou whaasalunga whaapisinisi o le tūla whono lea whaasalunga ni usila. E le aini a tātou telefou o le nei aso. Nā tātou porkalame wha le nganga so i whewhiloi. Mo vi inga o le atua la tātou whengaia i le nei aso atoa. Ia paua o lea ia manuia ia tāpenanga o le nei aso. Duia le anga ia tui sauninga. Manuia tāpenanga o tō na ia inga mfuafuanga malawa le nei aso. Ai ki pēr lau li te o le si ufonga le lau mua. Tasi ono tesi ma le tasi wha mō mana o nanga pio na whailo atu. Whatalo whatut porokalame nei tātou paanga o lo ua. Tā pena fo i mo le nei aso mo tō na i masauni o le lotu. Whaulu li poro iata. Ia le sunga ia ami. A inga whia alfani mai Hawaii alofu te le atu porokalame whaafuwina tāni elu whia ui. Tirani, ia alofu te le atu porokalame selusi li atau le saa. Nikola Ulu, Seferina Vaoa. Alofu atu porokalame whamanuia le nei tai hao. Tātou inga umalava sunga ia penina whamaoni. Pāli i masion tira matua. Ia alofu te le atu porokalame le nei tai hao. Manuia tele le nei aso pa ia. O le aso whareile le lei. O le awha awauvi inga o le tua, ia mai e whakasai urulolo, msi usenga, ia ne minute, ia ona whawaile le tūlanga o le tau ne yaso. Mai le te tununga, ia e tele lava a mai a sauninga, ia ona whaile o tō na i ma, ta whaonga nisi, ia e le lei ia, fuafua le lei o whio inga o le ne yaso. O le tautua le nei ati ufonga le lamua.
Vi ngole tuan whafonga iai na langina e leo whipese sangata ana i Newtown i a tātou fina watuia. O le taimile o toi sifulu lua minute o Natalia o le itu lai valu. O le porkalame o le nei aso o le whauawi ingo le tua mana i whaitonga mai le fionga pa ia le tua. O le tāu sifulu o le whafonga i se tala pupu na saunia e le uwhenga alwenga le sifonga le lau mua. Whātatau le nei aso, o le tūlai sifulu ma le tasi le tau nei, o le tātou sauni ngā lotu whāpitoa o le nei aso maliu, tāpina ina le sunga le tō ina malolo pensione, Reverend Eldari Sati Sone Ete, o le sifulu ma le lua, i o vi inga o le tua, ma pesenga whalenga ngā tā le tasi, o le toi whafonga le lau inatu o le tātou tala. A mai alea, o nei vi inga o le tua, ma pesenga whalenga ngā, o le tūlai tolu, o i eil tātou au whai pese le ua fuafua o le a pese atu i le taimile na, ea o vi inga o le tua o le a pese sa o tulawa i tutonu o le tātou o fisa whaasala lau nei. O le fionga ia vaiunga mana i onalo, ea o le a whawhifia i a po pesenga whale nganga o le nei aso tāua, i le ka lena whake wisiano. E o te whiwhaitawina na i upu mai le fionga pa ia le tua, maua le tusi lea a mataio, o le wawa ai fo i le tustala o mataio, i le nei vai tau. Mataio mta upo e luas fulu male ono. O le upo e luas fulu male ono, whanga solo nei mata upo. O lo o la tau ai, ai tango Yesu i le areto, ua whawhitai. O na tofi ai lea ma avatu i le au soo ua whapeatu. I nā tango ia, i nā ai, o lo tino le nei.
Ua tango foi o ia i le ipu. Ua whawhetai. O na watu wai lea ia te ila tau ua whape atu. I nā inu ia o tau uma i ai. Awa o lo toto le nei. O le toto o le whenga fōu. Ua wha malingina mō tangata e toa tele wha maangaloa i ang sala. O te whai atu fō i ate outou. O te le to inu lava i le nei fu o le vine. Se iau o i le aso o te inu ai. I le waina fōu wha atasi ma outou i le mālo o lo tama. Ua umana whai o lana pese. O lātou pese. Ono lātou o atu ai lea i le maunga o olive. Ona wheta lai atu leo Yesu ia te i lātou. E tausu wai o tau uma o na oa. I le nei lava pō. A wā watu sia. Au te taia le leo leo mamoe. Ona tā ape ape ai lea o le lafu mamoe. Ai ama vai lo uto e tū. Ona o mua atu ai lea ia te utou i Kalileia. Ona tali mai leo Peteru, ua whapea mai ia te ia. E ui lava ina tausu ai o tangata uma, ona o oe. O te le tausu ai lava au. Ona whetalai atu leo Yesu ia Peteru e moni. O te whai atu ia te oe. I le dei lava pō. A o le i vivini moa, e te whaafiti i whaatoro mai i a te au. Ona whai mai e leo Peteru i a te ia. E ui ina tā oti i whaatasi lava ma oe. O te le whaafiti lava i a te oe. O whape foi o na whai mai ai o le au soo umalava. O no oe leo Yesu whaatasi mai la tau le whanua ua ingoa o ke te semane. Ua whape atu foi i a te ia le au soo. E au tau no nofo i nei se ia o alu atu i la o te tatalo. Ua ana i a te ia Peteru ma anterea. Peteru ma talii o se petai o e toa lua. Ona ti ngale o ia matu atu vale. Ona whetalai atu leo o ia i a te ilatou. Ua matu ati ngalo uloto e o iloti. Ia utou no nofo pea i nei. Ma ia tātou ma taala whaatasi ma. O maliu whaititi atu iluma. Ona whapau whao ai leo o ia matatalo. Ua whaape atu. Lo utamai. A whai e mawhai. Ia ave esele ne ipu ia te au. Ai aua le whai o lo ulotu. A o lo finangalo. Ona maliu ane lea o ia i ona soo. Ua maua i lātou o momoe. Ona whetalai lea o ia i a Peteru. Pe whapena ea o no utou le lava. Ona tātou mātaala whaatasi ma ui le itupu o tasi. Ia utou mātaala matatalo. Ina ne i o mai le whaososonga i a te utou. Ua manao i ei loto au le tino ua vai vai. Ua toi maliu ane o ia o le lua lea na tatalo. Ua whape atu. Lo utamae. A le mawhaio na ave ese o le ne ipu i a te au se ia o wino ai. Ia whaia lo finangalo. O na maliu ane ai lea o ia ua maua i lātou o momoe. Awa o maa o lātou lau mata. O na tu ua lea o i lātou e ia. Ua toe maliwane e watatalo. O le atu tolu lea. O whetalai atu i le upu lava lea tasi. O na maliwane ai lea o ia i ona so. O whape atu i ate i lātou. E nā momoe pēa ia ma malolo whauta. Wala talata le itu po e whaalata ina ai le atali o le tangata. E lima o tangata ngasala. Toi whaau aul whaita wino le whiong pa ia le tua. Vi inga o le tua. Mai
i le kolisi whawhai whiau i malua.
Whaauta, o loo whetalai o ia, a sau iuta o le tasi o le toa se fulu ma le toa lua. O whaatasi mai fo'i mai le motu o tangata e toa tele, ma le au whai taulanga sili ma toia ina o le nuu. Ua ia te ila tau o pelu ma ua tongi. Ua tu ina tu fo'i e le na whaala taina o ia, le whaelonga ia te ila tau wa whape atu. O le o te songi iai, o ia lea, e au tau pue ia te ia. O na sauno lea o ia Yesu wa whape mai. Rapo nie, si o walofa, o na songi ai lea o ia te ia. O na whetalai atu leo Yesu ia te ia, so le, se ale mea ua e sawai. O na lato o mai ei lea, ua tango atu o lato lima ia Yesu, ua lato pue ia te ia. Whaauta foi, o le tasi o e na ia Yesu, ua tango ilana pelu, ua sei, o na ia taia lea o le au auna le whaitaulanga sili, ua tipi e se ina lo na talinga. O na whetalai atu leo Yesu ia te ia, i nā toi sulu ia o lau pelu i le whaamoenga. A wā o i lato uma o e tango i le pelu, e oti i lato i le pelu. Whā te oe o te le mawhaia o na ai o iatu nei i lo utama, o na wina mai eile e ia ia te au angelu e sili, o na toa tele i le keona e se fulu malelua. O na whapele o ia a taunu upo le tusi, e te tau o no o ia mea. O le i tu po o whetala i atua Yesu i le motu o tangata. O uto mai ea i a te au le pelu ma le watongi e pue i a te au. E peisea i o se whao mea. Sa tātou no nofo ma utou i le malu malu. Ma ua o atu i a te utou i a so whaiso. A e tau te le i pue ina i lavau. A o i mea uma ina ia tau nu uai tusi ale profeta. O na tu uai lea e ia ele au so uma. A e so sola i la tau. O e na pue ia Yesu ua la tau taitai ia te ia kaiafa le whaitaunanga sili. Na whaapotopoto ai le autusi upu matoia ina. A ua muli mamao mai o Peteru ia te ia. O ile maota o le whaitaunanga sili. Ua ulufale atu iai, ua nofo o ia whaatasi e mau auna ia iloa o naui, o naiu. Ale au whaitaunanga sili matoia ina ma le taupulenga uma. Wala tau sa ili ni e moli mau pepelo ia Yesu. Ina ia la tau fasioti ia te ia. Aile i maua. E ui lava ina o mai moli mau pepelo e to tele. Aile i maua lava. E muli ane. O mai o moli mau pepelo e to lua. Ua whapea mai. Na whai mai le nei tangata. O te mawhaia ono le peti o le malu o le atua, ma o te whaia i aso e tolu. O le tua i le ilunga o le whaitaulanga sili, ua whapea mai a te ia, e le ai e sautali. Pese a le mau a nei tangata i a te oe. A ua le whetalai i a Yesu. Ona whai mai ai lea, o le whaitaulanga sili ua whapea mai i a te ia. O te whai atu fo i a te oe, ia e tautō mai i a te i mātou i le suafa o le atua soifua, po oe o le keriso, o le alo o le atua. Ona whetalai atu lea o Yesu i a te ia, o lea lava,
o te whai atu fo i a te outou. E muli ane tau te ilo ai le atali i o le tangata. E nofo i le i tū tau matau o le ona le mana. E sau foi o ia i ao le langi. O na se ia i lea e le whaitau langa sili o na lava ofu. Ua whapeane. Ua upu leanga o ia i le atua. Se a se toia o ngā mo le mau i a te i tātou. Whauta. O outou whaalongo nei i ana upu leanga i le atua. Peni a whaautou. O na nātou tani mai ai lea ua whapea mai. E ta tau o na oti o ia. O na nātou tau whai whianu ai lea i ona fofonga. Ua tau whetui o ia i a te ia. Ua tau whai pō atu fo isi. Ua whapea mai. Keri soe, ia i ite mai a te i mātou. Po aina whasia oe.
Piufonga le tamaita i o Sara na fita o le pale tuitui na usfuru vanu minute u te nil vanu tautua ti fonga le no mua ta pena le tunu mo sauninga o le nei taia o lo fitele atu mo whamanui atu lo whaatu te lulu Polton e a manui a tele nei aso wile mato ai ono ke sene ai ono lo whaatu kone lio no malo mafuta mai melpone si lia le talu lo fitele atu porkalame luaiva mapsua ma foi Eric si va vi malanga mo au kilani manuia i weekend e ana sunga le fafenga nga pasta mo tamua pali ana Fraser ma Australia manuia le ia so malo pele seuma manuia tele lava sa ninga le ia so terini e manuia tele oltina tele si Augustino fafte yatu ua se fuluiva minute te valu manatul por kala mer swinga le titi o tato por kala mer taone o le tula riva o le la whafonga i le tatu sauninga lotu whapitoa o le nei aso pa ia. Ia o na ie le tatununga o le teimi lea e watu e le tatu sauninga ia o lo o ulufale le toa tele i tapua inga o le nei aso. O le swinga le titi lava na ia mo le silifia. Ia mamoli atu le whamalo mo le whaftai. O le nei aso i whewa inga ia tautua nā le saonga le mui la tō le amalanga i le ala. O le wa matana whamamalu e le tatou malo ia lunga ala tele ia whale mule anu lau tawhale au le wha sawa ina voile le whaina tu mai le anu i le isi lima i le 10 kilomita e maula noa i mai le tūlanga o lo ia i le teimi nei lunga o wala ona le saonga le mu o aso malo lo lea e na mata nafi na whaitau mai i le ono le fiafi po le whafo i le fiafi se i tau atu lava i le aso lua i le tai au e wha mamalu ai le nei taimi ia tau tuangana o tausanga umalava e le taitai au na misi tangata mali liu piriota leo aso malolo le aso mali umar toi tu ia tau tuana matatou avita vale e eise solo na tu si estasi o uo e le tele o tausanga mawai ia le la whafonga mai ai Mapuane ia ia whani, ma le tala i malolo. Le pane ia i le fui, ai mapu i le tū, tau tai o le tai lulutu. Ai usi mai a lau whaafonga anga, ma lau whaalungu. Ai se lau watu lau solo, i le maliuti ngā o Yesu, i lunga o le sataru. Pa ngā le o tia o languna, ma vai vai ai le lutu, pe ava ai atu, i le masa mai o lo na tutu. I maniti tino pe ava ai atu, i le ngongoto i fo tala mama ai, o le pale tui tui i luna au, o na 5 mau na vai, na tutui mau i fau, o lona i tū, na velosia i li tau. Talo whae le ai se upule ai foi se ngangana, sa onu sa ia le mamafa, o a tātou anga sala, o na o lona manatu, ia toi foi le tangata, i le atua i le la maftanga, o le ia lau afa le atua e tasi, sa teu i le maota i le ang, lea watatala, se whai ai le lenga, i le vao le atua ma le tangata anga sala, o le ia e tasi ai afi, na pulo wai Yesu, i le mapu e pue i kete se mani. O lea ea so langona i le mena tupu i korokota. Sa ia langona le matui tui ma le ona. Ta luailu na alufa, ia ta maua le sarutonga. O le upu a Solomona, e le mawhai e vai tele on tinei a le alufa. Mita mitanga le apostolo Paulo, o ta ota mea uma, ina ua maua ke risu. Leo tie, o whea lau tui, le tunga maawe, o whea lau man malu, a wao lo woti o lo mania lea, a lo wola o ya ke riso lea. Ai whawhetai e su i lo maliu malo tetu, lea ua mātoua o ai nei i whaliseu, ai sao i mao o marie, ua i ulau solo, tō whālua whatoi fuaina, o a ua ista tanisha, pule sasi mai malifa.
A o Peteru sa nofo ia I fafo I le maota. O na luatu ai le o le tasi au na teine ia te ia ua whape atu. O oe fo I sa au tau whaatasi mai Yesu I Kalileia. Ana whawhiti le o ia te ilato uma, o whape ane. O te le iloa le mea o e whai mai nā. Wa ulu whafo ia I le whapaulonga o na iloa lea. O ia e le tasi au na teine, wana whai mai fo ia te ia. O le nei tangata fo I sa la whaatasi mai Yesu le Nazareta. Ona toi whawhiti ai le o ia male au ngani. O te le iloa le tangata. O toi titi, o na wane ai lea o e na tutu mai. O whapea mai a Peteru. E moni, o oe lava o la tou. Wa wailo oe la ungangana. O na ungani ane lea o ia matauto. O whapea atu. O te le iloa lava le la tangata. O na vivini iloa le o moa. O le manatua le Peteru o le upu na whetalai atu a Yesu ia te ia. E le vivini moa. Se ia e whawhiti whaatolu mai ia te au. O na ulu whafu ai le o ia. Ua tangi lotu lotu. Tangi lui mata malingi Tama fafine a Yerusalema Ua tau fai tangi tui Le ipu ua si itia Le areto le a ua tofito Roma nasasaya teia ana olamona se mamaluinga ese taule mafaina o talia na pongisa lelangi inawa alanga lo utama talia mai lo wanganga no uiloa ole alo le tua le natangata na pouto atuli mafa abau ilona satama
Si ponga mata ko fiel sunga ya le malu penia nai. Ma le pesi fale nganga. O le fita Roma. O le taimi le uto e 2:05 minute o na talo le iva. Talo fatu ya Teresa Agustino. Ma no lava le tala le potasi ya Alessi Pelletti. Faith Love 10. Alo fitele atu por kalame sunga ya se ungali kapeli. Ya moni. Tape o elen fa Yesu le tala le tausanga tasi iva fitu iva. Mana ya na te mana tua. Ya, talan taimine pe whamanatu ai a talan ei o le maliu leli. Terini, alof tele mo el tina la epimerna manuia sa uningo le yaso tunga Nikola Ulu. Malua fida o pepe, manuia tele le nei tai hao, whaftai le mafuta mai. O le whaitaunga sa au tōla ula wina mai le tai hao o maritemine. O lo le tusia matai o e luas fulu mane ono. Ya, na minute ona fa wo tu leo ma ta yo luas fulum le fitu. Ya se mai al mata upulena. Pa malo wo so ale lai tonu I nei Wellington in polirua matango fie la tu to tele ainga o ta pena yo ile lotu. Ya onisi ainga ya o ta pena fa inga malanga ya manuia fa inga malanga. A mai asa uningo ni ya so manatu e ainga. Poto e fa ya la tu nai. Ia po na to reunion mfata singa ia manuia tele ia fuafuanga lelei ta ua fole na ia supa ia o lelei ta to te mafau fau loto ile taulanga na ia faia ia mafeilo ia ainga tala no mafia fata siai ta to mafau fau I tala tu spa ia pe ona e silfia lo e fa fonga mai o el tangata fai tau tu spa ia wa wina ile fionga le tua ia ua vai lava le tula fono ile ise mawhaiona tausia. Ai whaftai a Yesu ilo na soifua nao fo mai o mawhaiona maua masao whangatanga ta uma I lea manuia. E wā le telemoni. Ana whaau pēo na tātou tau mawhai I le tula fono na ia maua ilo tātou sao whanga e lea ia se mawhaiona tausia le tula fono. E mawhaiona tausi le iwa ai misi le istasi o na lea o ngalea. Ma le tele o isi tūla whono nei te tusi. Ai le whapela o whatanga o na tātou soli. Tātou tausia lava mo le tātou mautinoa. E le mawhai o na whasau ina I tātou. O na ele mawhai na tātou tausia umar tūla whono. Ai whaftai a Yesu ale luna maliu. Le o tātou oli e nei la lolangi le tū mau. Pau au leo le tātou whatua tua I a te ia. I le taulanga na I e whaia. O tātou mautinoa ai. O tātou sao whangai le manuia o umana I fola mai. E ma mole tu I fwele nganga o le whawhitai leo whenganunga pa I a le tua. Lo whengai ma le launga ina o le upo le tua. O whai launga o awa o te akono I so se kare sia. O lo langolango I le ngalunga whai e le wauna le tua. I le tausanga atoa. O lo tātou iaila le nei taimi. Tātou whamana tui na lona maliu malona toi tui le aso sā. Ao le tala maali ma le tala fie fo. E ui e le tali tonu tangata uma I le tali tonu nga le tātou tali tonu ai. Ai o lo malo lo fo I la tau I le so. Ia o la tau whātau aina o le holiday po le aso malo lo. Ia o tātou la e ese la o tātou malo lo ma mawhau fau. E le taulanga tu tasi na whaia e lo tātou ali. O mawhau fau a le tala ia apera amo. Ia o tātou lo o ma le tala tātou toi manatu ia. O maua le atali. E pe ona fola ina le tama o Isaako. Ia ai toi whamaila tu au maila ala ua tali I le nai osi e mai e le taulanga ia te. E se le usi tai o le tamano o toi whatuatua. Na whaia umalava. E pe ita ian, e le o le atali I lea na whinangalo le atua ioti. E le o Isaako. Pe ona whamaila tu se karatia e whamtala e paulo le karesia le karatia. Na fola ina ia Abraham. Whataunu ina ia Yesu. E maile na melo o le ngāmpa ia. Lela na alu tausanga. Pia ona whaasao e apera amo, pe na whaasao e le tua le atari o apera amo. Ona e le o le tama lea e autu I ele folfolanga. O so lau whanau lo ngau se tasi o lau whanau. E tupunga mai apera amo. O ia le na te whaia le tongiola. Lea lau tatou iei le vai taimi le nei. O tatou ilo e le o Isaako. A o Yesu Kiriso. Ia oi lava e whātua ia te ia. O ia le na e maua le ola e whaavau. Pe ona whai maile i ane tolu whai upas fulma le ono.
O lona le finangalo, ua alofa mai le atua i le laulolangi. Ua le ngata lona alofa ia Israelu, ua alofa mai le laulolangi. Le laulolangi na le iei tātou ma Samoa. O le system, o le laulolangi o lo whaangalu e ina ai le nei pāneta o le earth, o lo tātou iei. Ia, le la ua alofa mai le atua i laulolangi, ua mailo na alo e tō tasi. Ina ia aua nei whanau se tangata i whātua tua ia Jesu. Ia, toi whafonga me le isi solo le ala uo e whāta tau lava le nei aso. E tū manu e le tū longlong, o le upua Solomona. E sile tōna te pūlelo na lutu, inai lo le tōna te aea le olu. E usi mai a lau whaafafonga ma lau whaalongolongo. E sei la watu lau solo, le pua ngā o Jesu i le sātaru. A tau tewa atu Jesu i le ala, e o tia le anganga, ona o le mamafa. Sa ia whaalongo ina le ala langa o tangata. Sa la tau whianu, te pō, masasa, mafuti lana ava. Sa lo whae e le aise upu le aise ngangana. Ai sa ia ono sa ia le mamafa tū, o ata tau wangasala. Sa whautua ina pi lako e lona toa lua. Pa ai oe nei e se i le alo o le atua. A e ua i ulava le wha masinonga. O le a wha sa taroina le wha ola. O le a so langona. E le whainga tā ia Jesu o na wha o matia o la tau ola. Ai ona o lona usitai i le atua. Ma lona alofa. Ai na ono sa ia le mātu i tui ma le o ona. Se i tau nu rana misi ona. Ina ia atua toa lo tātou sa alutonga. Sa lo whai le au so mawhatia. Ua sue lava le mea e ola ai le tangata ia. Ua ngalo ia pe terulan tau tinunga. Sa whai. O le mea e te aluai. O te aluai. O le mea e te oti ai. O te oti ai. A o le mea na o iai. Na ia whawhitia lo na matai. Ua ia langona lo na whanoa noa. Ina ua ia whalungu. Ua vivini moa. Ua ia mauti noa le whetalainga a Jesu. E le vivini moa. Sei longa lava e te whawhiti whatolu ia te au. Awe ua mali liu toa. Ua mauma wai au penga o le taua. Ua whai atu ai manai o mawhauwhanga. Mātua manuia telele e seta i lau tāpua ina. O le a o foi si o ainga. O lo tāpua i mai ai si o tua ina whaurusina. Whātou whaloa whāsoifua ina. Wau ista tanisha. Pule sasi mai malifa. Yesu
ua ao. O na tau pule pule ai lea o le au faitau longa sili uma matoia ina o le nuu ia Yesu. Ina ia fasioti ia te ia. Wa latou noa noa ia te ia o na latou taita ia ile ia te ia matu inatu ia Pilato. Po ponotio Pilato leli. Ua iloa iuta. O le na whaalataina o ia. Ua whaasalaina o ia. Ona salamo i leo o ia ua toe ave tupe tolunga fulu i le au faitau lang sili matoia ina. Ua whape atu. Ua ouang sala ina ua ou whaalata le ua le sala. Ua la tau whai mai. Sa mātou mea ea le nā. Whaitalia lava oi. Ona lafo i lea e ia o tupe i le malu malu. Ua alu ese. Ona alu ai leo o ia ua noa o ia e ia. Ona tango ai leo le au whaitau longa sili tupe. Ua whape ane. E sa ona tuu ia mea i le mea te wai oloa. Awa o le tau o le toto. Wa la tau filifili. Ona whaataua i lea o le whanua e whai a le whaipu o mea. E tatanu ai tangata ese. O le mele ua ingoa ai le whanua. O le whanua o le toto. Ua o lava i ona ponei. O na tau nuu aile o le upu o le perfeta o Yeremia ua whapea mai. Ua la tau tango i tupe tolunga fulu. O le tau lea na whaatatauina. Na whaatatauina nisi o le whanaunga Israelu. O na la tau whaatau i lea o le whanua. O le whaipu o mea. E pei o na whetalai mai ai. I a te au o le alii. Ua tū Yesu i luma o le alii o na whesili mai lea o le alii i a te ia ua whapea mai. O oe ea o le tupu o tangata i uteia. O na whetalai atu lea o Yesu i a te ia. O lea lava. Ua mamoli i a te ia i lau whaitaulanga sili matoia ina. A ua le aisa na tali. Ona whai mai ei leo Pilato i a te ia. Wa e le whaalongo ea i le tele o mea o lātou mori maua i a te oe. Ua le tali atu lava o ia i se upo e tasi. O le matua ofo i lea o le li. Ua masani le li e tatala i lea tausaminga ma lea tausaminga i le moto o tangata. Se tangata ua nono tia. O le wala tau loto iai. O ona po ia sa ia te ila tau le tangata na noa noa tia. Wa longolongo a ingo ia parapa. O lea na whaima iei pi lato ia te ila tau ina ua poto poto ila tau. Po ai tau te loto e te tala ina atu ia te utau. O parapa ea po o le keriso le wa Yesu le wa ingo ia keriso. Wana i loa le mataua ua la tau tuina atu ai o ia. Ua te e o ia i le no foa whaamasino. Ona saua i leo le whiau mai la nā vā ua whapea mai. Ene i e mau i lea tangata mi o tonu. Wana o matuati ngā ina le lai le miti i a te ia. Ua whaoso i lau whaitau longa sili matoe ina i le motu o tangata i a te ila tau ua whai atu. O parapa, a ia fasioti a Yesu. Ona whai atu ai leo leli. Ua whape atu ia te ilato. O ai so la ua tau te loto iai au te tatala ina atu ia te uto. Ona la tau whai mai ai lea o parapa. Ona whai atu ai leo Pilato ia te ilato. Se afo i le mea u te whaia ia Yesu o le ua ingoa ia keriso. Ona whai mai leo i la tau ia te ia. I nā whaasā taro ia. A ua whai atu le li. Pese afo i se leanga ua ia whaia. A ua atili ai o na la tau ala langa i la tau ua whapea mai. Ia whaasā tauro ia te ia.
Ua iloa Pilato ua le aogala na upu. Ai atili ai le vavao o na tango ai leo o ia i le vai. Ua whawhanoa i ona lima. A o le motu o tangata ua whape atu. O te mama au i le toto le nei tangata mi o tonu. Whaitali alava o tou. O na tali mai leo le nu uma ua whape mai. Ia i lunga ia te i mātou mātou whanau le toto. O na tatala atu aile e ia o pārapa ia te i latou. A ua sasaina e ia o Yesu. Matu ina atu. Ia i latou ia whaasa tauroina. Mana tau ahe o tātou tina. Mana tau ahe o tātou whanono. Awa tātou manatu. O ia o taia. Ua whasia e leto. Mawhaati ngaina. Awa manua o ia. Ona o a tātou suri tu lafa. Ua mahombo o ia. Ona o a tātou rangi o lea. Lewa ina fine nuai tātou sei ona lumare. Ona whaararama, mano nuai tātou. Tano whaere ai se ana sala, ai ua ia mo le mamafa o a tātou ana sala. Sana tofu si ona mata, veanu ko ma fetori ma, ai whalolo ele ai ma se ngangana. Na tupua e o lona po mai, ele nuku ele ai o se mai. A tava ai, ele ai sona mata mo fina wa. Ona foli ma watu i pa atoa noa. Talo faele ai se ana sala, aua ia mo le mamafa o a tātou ana sala. Sala tofu si ona mata, veanu ko ma fetongi na, ai whalolo ele ai ma se ngangana. Ua inosia sa ia ono sa i pea. Orea o inga e file muai, sa iona pluma lea. Ona maalala, ua avea mama pusanga. E tafe mai, iai e vai ole o la tanga. Tano whaere ai se ana sala, a ua ia mo le mamafa o a tātou ana sala. Sala tofu si ona mata, veanu ko ma fetongi ma, ai whalolo ele ai ma se ngangana. Tano whaere ai se ana
Se fonga le sunga se le vete kurene poponga le misia na utatonu la valeiva ya mano la valon sai tapi pena le turu mo sa ninga o le yas pa ia o lo tatu le ma le tua ile ma liu o lo tatu le o Yesu Kristo ma le faola tanga tele na ia saunia ua saufanga ya ila to mai fatu tua ya te ia o le teminei ya o le tatu sauninga no tu fa pitoa o le nei aso ma liu ma le tua ai le taulanga le saunia Yesu Kristo tapina ina le sunga le toina manolo pensione Reverend Alton Risati sonete ia usi mai lo fa fonga. O le atatou tapo iatu I le tua. Wau fa pe lavo na lofa mai o le tua le lalolangi. Wa ia mai elo na tali I totas. Ina ia le fano se tasi e fatu tua ia te ia. A ia maua ia le ola e fa vau. Si o tantou titalo. Le tosi silie se I te male alo ma le ngang pa ia. O mātou pulu nau ina nei lo o ngang pa ia. Ina ia fio I foi o mātou loto uma nei. Nei e mātou tāpua I tuai lau fio. I le nganga ma le whamaoni. A walo e sa ili. Ia I lātou e tāpua I whapena I lau fio. O mātou whaea e mata o mātou loto ma o mātou nganga. Si tia le mātou taulanga o le vi inga ma le whawhitai. O no lo lofa tau si mai ma lau leo leonga. I lo lātou so I fua mso mātou wola. Wau lia manu ia I foi le nei tai au. O mātou whawhitai mo le nei aso fou. Ma au wha manu ianga mātalasi ua mātou maua. Ai maise o le ola ma le malosi il tino. O le mawhawhau foi ma le nganga. O mātou whawhitai I lau fio. Mo au wha manu ianga ese mo lo mātou wola I le aso ma le aso. Whawhitai mo tai o malo ma latou aluenga. Ma tawha ioi whaatino mo le pui o le manuia lau tele e ala I tula fono. O mātou whawhitai foi o no lau e kale sike siano. Ma lo mātou whaatua tuanga I lau fio. Ma lau pule lofa ma lau mana la vea. Ai meise lau tauto luaina peo I mātou e lea unoa. Sili peo la mātou whawhitai. O no Yesu Keriso lo walo lo mātou wali whaola. O taulanga tongi ola wa I saunia e ala ilo na soi fōpa ia. E pe ina mātou whamana tuina ile ne yaso tāua. O lono maliu whaala wa au lungo le sa taulu. E meise o lono toi tū manu malo mai le tae ao le seta. O lona fio a ile langi. Ma leo wina mai o le mana o le angang pa ia. O ato to ailo mātou whaola tanga e au ina mātou talia ile whātua tua. Ia tu mau lo swafa le atua tolu tasi pa ia. Le vi inga le whawhitai o le whamanu ma le whanetanga. I ne iona po e o I le whawavau lava. Amen. Tātou pese I le vi inga o le atua. Lama
o le faitawina o le tuspa ia, mai le vangalia luka. Luka inono matau po luas fulma le tolu. O te faitawina mai le fayu po luas fulma le ono. Whangata mai le fayu po tolu fulma le tas. Whafonga mai ia, o fionga pa ia nei le atua. O lantou teite iatu ia te ia. Na lantou pu e atu lea ia Simona o le tasi kurene o sau mai le vao. O lantou whae ia te ia le Santauro e whaafuata ai ma muli muli ia Yesu. O muli muli atu ia te ia le moto tangata e tō tele ma whawhine e o tau whaitangi tui ma tau whaitangi au e ia te ia. O whaaliu Yesu ia te ilatou whetala iatu. Tama whawhine i Jerusalem mai. So ia le tangi ia te au. A ia utau tangi ia te utau a tō fo i ma utau whanau. Whauta fo i o mai o naso. E whai mai ei tangata am uia e wapā. Ma whawhine le i whananau. Ma susu e le i susuina. Ona whai atu lea o tangata i maunga. Ma fuli mai e ante i mātou. E whai atu fo i mea mau pue pue. Ina au fiu fifo ia i ante i mātou. A wā a whai e whai anei mea i le la au mata. Se anse mea whai i le la au mango. E whamanu i tele mai le tua. I lo tātou whai tau. Ma lo tātou whanongolongo i ana fionga pa ia. Tu mau ia te ia, lona vi inga. Ne i o i le whavavau lava. Amene. O le launga, i le suafa o le tamā, ma le alo, ma le ngang pa ia. O filfilia whaio matua, le whaio po los fulumbalu, mai le Evangelia Luka na whaitawina. Tama whawhine Jerusalem mai. So ia le tangi a te au. A ia utau tangi a te utau. A tō fo i mā utau whanau. Mai le luka mta po los futolu whai upo e los fulumalewalu. I le tau mteina o se vainga wha momoi loto. Le vainga i le Via Dolorosa. Le ala o Santauro, na uia Yesu. O lo amoina lona Santauro. A ngai tua pāo Jerusalem. O le pale tui tui lo nao. Maona wha lava lava i sasa. Ma whainga wha lea lofa na whai a teia. O le vainga na o ti aile tō tele i le lofa. Ma le fia wai whaatasi ma le li i ona ti ngā. O lea, na le matao fia ai le whaalinga o nā langona. O langona o le loto nuti mamoia. Ma le misi alofa i a Yesu. E me se lava o nai tina. Sa whaitua la lua i le ala o le koluse. Whai mai luka. O lo lantou tau whai tangitui. Ma tau whai tangi au e i a Yesu. A se mela vai te iai. Ona o whaaliu Yesu ma whai atu. Tama whawhine i Jerusalem mai. So ia le tangi a te au. A iau tau tangi a te utou. A tō fo i mā utou whanau. Ai se alawa o sau no hai whapea le ali ia upu. Pe iai se le angol fitangisi o nai tina. Ona ona mawhitianga. Pe le te tau e ona whanau no tangata i ona puaponga. O whea tonu tau toa ilo no finangalo. Le tātou wa ai i ona puaponga. O le fesili, e whape whea ona wha loa. No tātou wa wai puaponga o keriso. Pe a whai ele o le tangi whaletino. Mua. A whai e monilo wa lofa i a Yesu. E ao ina e salamo wha maoni.
Malo ese me malayai. O lo mawalunga le mafawfau Yesu. Le malaya o le afa umati ai le ai maona tangata. O le aolo palaina Yerusalema ma whatafunaina. E ona fili ua I whai titoa. O le wala au pito whanatinati lea mo I lātou. Ina ia vai le malaya lele ua lata mai. E ao na nofu sauni ai. O le lofa moni leo Yesu o levo na tau longolongo. Na tau longolongo I ante lātou. Ai o lātou le whalongo ma ua whantalinga tuli pēr. O nauna o I lavalo na finangalo. Ina sei manatu ane mo I lātou lava. E le awha ina o na pōpua ngā whamesia. O pōpua ngā ua uma o na walo ia. O le ua lava na afua mai manoa. E leo se aso na whafua beta. A le aso na tō wha iai le tua o le awha nau le tama. Na te tui mo momo le ulu o le ngata. O mauti no lava e manu malo le tua le angsala le tangata. O le atunga lunga le finanga lo lofo Yesu. Ma le mea lo ma mafatui lo na mafau. O lo na loto o mafatia o na o langa angsala o tangata. Ma lo lato I unga matautia. O le a wha mui ai fafine e le aini whanau. O mo ai I nā mafuli mai o maunga. Tanu mi ai I lātou. O no le matautia tele o le malaya. A wai le au ngā le tangi mo Yesu. A wai mauti noa lona whae aina I le manu malo. Ai sili ai le salamo le loto. Ma le o langa I mea moni o loto tupu. Ma le leanga o le angsala. Na wha umatia. Ma olo palaina le ai. O Yerusalema le ti ai fitusfulu. E le malo Roma. E au soe. A vai tātou te alo lofa ia Yesu ma ona puaponga. Ia whai lolo o lofa ia teia. E ala I le salamo. Ia tātou angsala. Tātou tangi mo I tātou ma tātou whanau. Tātou whitangisi mo oe maa umalo ua inga. I loi mata o le salamo wha maoni. Ona o tātou ma tātou angasala. Na mafu ai popo ngā o keriso. Na maliu ai. O tō tele tangata o nā ona whitangisi le misi alofa ia Yesu. I ona popo ngā. E le sui lava o langa. E sili atu le tangi o le salamo wha maoni. Ma alofa moni ai a Yesu. Lua. O le alofa moni a Yesu o le tui natu leo lo tau au. E amo I nai le santaulo. O le tangata le neina whafose ia o na sele futia I ve singa o le Via Dolorosa. O le nei aso. O se tangata I uteia o lo tau e Paulo na whanau o Alisana Marufo. Pēna saulava I le Paseka. Ma le lea yusona manatu o le ao se tūlanga whapea I le aso. A se mea lava na whate I ai o ia. Ina ua toso whatata atu ai o ia. I le vevesi ma whae e whamalosi o na lunga le sa tauro Yesu. Salopo ua matawina fitafita le sa vali pea ma pa o le alii. O na o le mamafa o le la au le sa tauro. E whai o le nā o le leanga o le ala. O le umi ma le wha e ae o le maunga. O ati li elma ma fatu o le la au. O le ana la tau whae e lo le sa tauro ia Simona al Kurene. Na te taua veina mo sina taimi. E moni ele iese upo Simona al Kurene le nei mea. Te li manatu foi o le ana taua veina le sa tauro Yesu. So sani a teia. Ale mea ua mautino, na te lei whawhitia. Te lei te ena foi. Le manao mia o lona sosani a Yesu. I le tau mate sa o tielo na loto, I le alofa I le alii. Manofu sa uniani te talia ma le fia lona awai.
I le ala I kolokota whaatasi ma Iesu. I le tau mate o I nei lava. Na le liwi nai o ia. E a vema kerisiano. I le la whailo inga I sa taulo ma Iesu. I hei foli tala tu I sitina. Si tasi vaenga o le ala, a tau pa le li le ala. O le tina lea na ia solo, ia fufonga o le li, lona solo. Muli ane, na I loma nino ai, solo le tina. Le ata o folinga o fufonga o Iesu. E au pele ma le whanau o le atua. Au tātou mawhau I popo ngā o le li, malona maliu. O le rui tau fole mo I tātou te totas. I manatua e moni, na maliu ke riso le Santauro. Peitai o se sala na whaifua. O tangata e sala, o oe mao, te tau na whasatau roina. O I tātou. Ai ua tau a veina Iesu. Ma maliu ai o ia. Peo lal perfetto Isaia. Manua o ia o na tātou soli tu la fono. O momo ia o na tātou a mioleanga. Le o inga file mua I tātou, sa I o na lunga lea. O na wha lava fo. Malolo ai tātou. A whai telefa moni a Iesu, tātou amol sa tau. O muli le li. Watu lau tau au. Lau fina ngalo ma lau foi loto ma le ola. Whao ngā ina tau ave ai so se a venga mo le li. Tu ma ina le ta venga. O tau ave Iesu le isi pitoamo. Wa o manu malo o ye le Santauro. O manu malo le maliu. O le angsala. Ma le tunga mau e whaavavau. Tolu. O popo ngau ke riso. O whaola ina I tangata I ala tau angsala. O le auauna a mi o tonu o le atua maona popo ngā. O a vea maala o le whaola ina o tangata uma. O e whātua tua I hanteia. O le balo angalea Isaia. Whātaunu ina I a Iesu whaauta. E manuia la o auauna. Whaasilisilina o ia ma vi ia. O matua whanene ina. E ui ina whaleanga ina o whafonga. E sili mata o tangata. Malona tino e sili tino o tangata. A o matua li liwi na lava ele atua na popo ngā e whai maala o lona whae aina. Ma lona whaasilisilina. Ma whai ma mea e ofo ai tangata. A wa walanto wa ai ele mea e le tala ina mai. O le whae aina leo le au na popo ngā tia ma le ami o tonu o le atua. O tu fasili ai po ai e tali tonu le nei mea ui ese. O le au na popo ngā tia ua whae aina. Ina ia whaola ina ai tangata i o na popo ngā. I le aise isi o Iesu ke riso lava. O whātaunu ina ai walo anga uma a le au perfeta ana mua. E au whātasi ai le whenga inga fau a toa I lana tala le lei. O moli mau fo I ai le au whai e vangalia. O wha mau whailonga ina e le apostolo nu esi. Ma whamana tuina e le kālesia kerisiano I lona tala whasolopito. Ma o langa o tangata o whaola ina. I popo ngāo Iesu ma lona sa tauru. Pe mata I talia le ali. Le sa manua ona o I tātou. Pe awa ai I ona popo ngā. Awhitalai. Ua whaile nei mo oe. Tātou talia o ia. Ma le loto whawhitai. Amen. Tātou pepese le vi inga o le tua. Le mata e talia le ali I le samanu a ona o I tatou. E ava ai I lona pua ngā. Au petalai. Ua whaile nei mo oe. Ele talia
Talo o le fantu senga mo tatou manaonga. Tatou ifu te talo le tua. Le tuai, le tua le lofa muti vale o malama. Le usi le fia o matou loto, o le lilo fo i la usi le fanga o matou o langa teito tas. Matou te tau tino tunei, o i mātou tangatang sala. O le fotu i mātou o le anga masei. O vai mātou teva, lo mātou wola whanau tua. O mātou wha ono e lea o noa i lo finangalo. O mātou soli au tu la fono. O mātou wha sa tau ropea i lau fio. I lo mātou wanga sala pea lava. Lea o mātou whanau ese ai. Mātou ai oi matangi atu, molo mātou wha mangalonga. Fo ai mai na ia mātou langona le sala mō wha maoni. Fuli tua ma la fo ai o mātou se mangasala. Vai vainga mātou i lalo. Ia mātou talia lau wha mangalonga. E ala ia Yesu ke di solo mātou wali whaol. E tua wha fonga taloi. Mātou te talo nei ma le whantua tua, mo le lalolangi po ngantia. Mātou mantua le tō tele o tangata mawhatia, so se to inga ngasi o le tino po le mawhau. O e whantau tolia i whale mai po a inga. Na ia apatia i o awha malolo. E ala ia o ona fo mai ma lātou tonga whainga. I e langa maluina o lātou tonga tinga uma. Fa malolo, fa ola ia te lātou tusa malau whaitalia pa ia. Fa manuia, fa maisem, fa mawhanawhana tangata uma, o ongotia i fa nonoanga, o no pelenga o mawhtanga mawhanawhana. O motsi ele maliu maleoti, ina ia, tau fi mawina i lātou i o awalofa. Fa manuia te mamtina mātutua uma, ma pui e la tau mai la fiango fie so se toi ngā whama. Mātou te talo mo whamanianga mo tai o malo uma. E la tau mau le tō whalo loto le alofa ma le whamao ni mai lau fio. Whāfoi ai o la tau whaiva il pūleo malo. E meisa le nei vai tau, whawhi tau leo tūlai mai pēr. Whamanuia lau I kālesi ke siano au le lalolangi. Nei whātu mawina pēr le whātua tua mausali. Ma le malulu e ina I lau fio le tua.
o le atu o le alofa ma le alofa mutimuti vale. So ni mai na ia mautu, lo mātou talitonu, ili toi tū manu malo Yesu, yo mātou loto, mo mātou o langa. A mātou mōli mau i lau whāo tanga i le lalulangi. Tālu mo le lalulangi o tangata mawhitia o nau taua, whāle veli lave o leo nātua. Te i e fisosani na ia vame mai siaso, tāo fiai le fitaua. E ia mausi no file mua lau whanau le lalulangi. So ni mai lo nganga pa ia, ia mātou langona le tāua ma le au ngā le nei vai tau pa ia. Au mātou whamana tuina lo maliu. E mai se lava o lo toi tū mamalu. Ina ia mātou talia, ma le loto whawhitai. Lo mātou whaotanga wa e saunia. Ala le toi tū manu malo ke riso i o mātou o langa. Eli yese ye tausi pui matau fi mawina lo mato wala nanga o fie yo au. Au lu tia pe i mato tofta fonga lo mato wala whāle whantua tua. O nisi na o mato talo tama, talo le leo o mato loto tai totas. O mato tu inato uma i le whantua tua ma le loto whawhitai. E ala lava le swafa Yesu Keriso, o lo mato wali i ma lo mato whaola. Amen. Tātou pese i le vi inga o le atua.
talo whamanuia. Tu momo ia o mātou lunga, ma lunga o lau whanau umai le lalolangi. Ia lofa tu no tele o lau fiole atua o lau mātou te mā. Ia lofa silisili ese o Yesu Keriso o lau mātou wali I ma lau mātou whaola. Ia maua pe alava I mātou le mawhitanga mawhanwhana. Ma lau lava nganga pa ia nei, se ia o I whawavau lava. Amene, ma amene. O le na ua whaafonga ne tino I le tātou sauni ngā lotu whaapitoa o le nei aso maliu tāpina ina le sunga le to ina malolo pensione Reverend Alton Risati sone ete. Whamalo tāpena whaaftaitere mo le tātou sauni ngā lotu e manatu o atu I whingalo le tino o whamalo si au. Ea ma whamanatu pea le taulanga tūtasi na whaia lu tātou wali o Yesu Keriso. Whaaftaituai, whamanui atu ia le nei whaiunga le vai aso pa ia e le tātou kālena kerisiano whamale tuina o le maliu mo le tōtu o le tātou le ianga le leifo I whalitua ma le ngāli I manuia tele le nei aso. Ua toi lua sifuru whaame lute o na tāne o le sifuru whaauauvi inga o le tua o le tautua le nei mo oe le si ufofonga o le laumua Wellington. Ala vai pese sangata ana I Newtown ia ma le vi inga o le tua. Sanitzo, no ilezza,
Olo fa fonga te tuan si fonga le mua le tai au le aso fareile o le taimi le utois fulu ma le lua me lute ona tale o le se fulu o le aso fareile le lei fa mana tua le maliu o le tatu o le imalona toi so i fua manu malo mai i le aso sa mua toi o fo fa mfatano fa tut por kalame na usui atu tatu wa te lunga o le Facebook ma le YouTube mai moa i fua ngalo tatu o le au fanga solona i tatu pespesenga whaelenganga ia mavi inga o le atua. Whamalole tāpo i mai, whamalole tāpena pena, e le tununga o la tōlo o iainga, o lo tāpena le tonai, a wāre tu ua mai o sauninga. Mo la tō le ua i atu mo sauninga ia manuia tele. No whātu mo le sunga Cornelio no numalo, Eva Malaitai, Kevin Swalker, manuia tele le ne yaso ene, whale aloto, whatalo whātu, tina matua ia lo salia, ia manuia tele o tina Erika Maoe, Tastiva, tina ia Tirini, manuia tele ia le nei tae au, malai vaenga ngā olo, ia sunga ia saulo vaea, Lucia le tipi, thingau ia Isila, Luiva Foa, manuia tele sunga vale le mati, malo, ngaluafi, ia po ngaluafi lau pepe, whaftai lava, Nikola Ulu, whaftai, ia, le o le tālu se fulu, o le whafonga i se tala pupu, o le nei aso maliu, pua ngā o le tātu wali, tāpina ina, e leo whainga luenga le si ufufonga o le lau mua, whatalo whatu sunga ia live melei, tā lofa lava. Mo nisi o lo ngā lulue maki mai le tio le nei aso, alo whatu le porokalame manuia o tō ngā luenga, pe al tula whono le nei atunu, e sauna tatala ni whalo noa i le aso whareile le lei, le aso lane nei, ia e mali di e lava isi whaloloa e tongi le sala, ai te tala lava wane tautu atu i le atunu. Whauau ia, vi inga o le tua, ia mai e kale isia ese o lo whapenao na au auna i le tua, i le nei fo i vaenga o le ngāluenga, e ala i vi inga o le tua ma pespisenga whaelenganga. Ia, o le e kale isia po le aong whawhaiwhi au i malua, ia malevi ingo le tua le whafonga iai, ia e fio mai. Yeah.
O le tala I puapuanga ma le maliu o lo tātou alii o Yesu Keriso, mai le Evangelia Luka. Ua oile I tu aso, o na ta oto ai lea o ia e tau mafa. Sa whaatasi mai ia le au apostolo e to se fulu ma le to alua, ua whetala I atu o ia ia te ilatou. Ua tele lava lo manao e mo aile nei paseka, ma outou, au le ioo I lo utinga. Ua au te whai atu ia te autou. O te reto e ai lava se iau o ina whai wina I le mālo le atua. O na tango ai lea o ia le ipu, ua whaafetai, ua whetalai atu. Ia autou tango I le ne ipu, ma ia tufa-tufane ia te autou. Ua au te whai atu ia te autou. E a mata atu nei, o te le inu lava I le fua o le vine. Se iau o mai le mālo le atua. O na tango I lea o ia le areto, ua whaafetai, ua tofi, ma avatu ia te ilatou, ua whaapea atu. O lo utino le nei, ua fua ina atu mo outou. Tau te whaia le mea nei, e whai ma whaamanatunga ia te au. Sa whaapea foi o na tango I le ipu, ina ua uma o na tali sua, ua whaapea atu. O le nei ipu o le whenga inga whau lea I lo toto. Ua whaamalingi ina mo outou, ai peitai whauta mai, o ia te au I le laulau nei, le lima o le whaalata ia te au. Ua e alu lava le atali o le tangata e pei o na tōwhia, a o le nei tangata, na te whaalata ina o ia, o I tā lofa ia te ia. O na lātou whesu ea I ei lea, po ai so lātou o le ana whaia lea mea, sa lātou whewhina wa I foi, po ai so lātou e sili, a ua whetala I atu o ia te I lātou. O tupu onu ese wali I tai I lātou, o e pule foi ia I lātou, o tā ua I lātou o e angalelei. Ai le whaapea outou, peitai, o le sili ia te outou. Ia avea o ia pei o le au pito I titi. O le pule foi, ia pei o le au auna ia. A wā po ai le sili, o le ta oto ea e ai, po le au auna mai. E le o le ta oto e ai ea, a o au nei, o loo ia te outou pei o le au auna lava. O outou foi, o outou tu mau ia te au I tofa tofonga. E wha pei o na tofia mai, e louta mā o le mālo ia te au. E whapea foi o na outou tofia outou. Ina ia outou a ai, ma inu I lau ai I loo mālo. Ma ia no nofo I nofo a lii. Ma whaamasino atu I tu ainga o Israelu e se fulu ma le lua. Simonae, Simonae. Whauta, ua manao tele satani I a te outou. Ia lulu I a te outou pei o le saito. A ua o whaatonga mo oe, ina ne imawae lo whaatuatua. A o oe foi, pe a li ua mai oe, ona e whaamalosi ai lea I o uso. Ua whai mai o ia te ia. Pe te rue, o te whai atu ia te oe, e le vivini moa I le pōnei, se ia e whaafiti whaatolu mai, e te le iloa au. Ua whetala I atu ia te I lātou. Ina ua au au ina atu outou e le ai, sa outou e te tupe. Po se ato, po se e vai, pena outou mātitiva ea I se mea tasi. Ua whai mai I lātou. E lea I lava. O na whetala I lea o ia te I lātou. A ole nei, ai se tangata e ana se e te tupe I nā tango ia I ai.
e whaapea fo'i lana ato. O le tangata fo'i e le ai sana pelu. Ia avatu lona ofu e whaatau ai mai. A wā, au te whai atu ia te autou. E te tau ona taunu mai ia te au o le mea ua tuusia. O lea, na whaitau ina fo'i ia whaatasi ma e pāngota tā. A wā fo'i, o le a whai uina mea ua tuusia ia te au. Ua lātou whai mai. Leli ie, whaauta o pelu nei e lua. Ona whetalai atu leo ia ia te i lātou. So ia, Ua maliu atu o ia i whafo. Ua savali atu le maunga o live. Ua whaapeala na maasani. Ua mulimuli atu fo i ona soo ia te ia. Ua o atu o ia i lea mea. Ona whetalai atu lea o ia te i lātou. ina autou te taro nei o mai le whaososonga ia te autou. Ona maliu ese lea o ia te i lātou. E pei o le tongi o le maa ona mamao. Ona to o tuli ai lea o ia ua tatalo. Lo uta mai, a e finangalo iai, ia e ave ese le ne ipu ia te au. Ai aua le whaia lo loto, a o lo finangalo. Ona whaali mai ei lea ia te ia o le a ngelu mai le langi. Ua whaamalosi ia te ia. Ua puapua ngā o ia. Ua atili ai lana tatalo. O lona afu fo'i ua pei o alu toto. Ua pa uwifo i le ele. Ua tūlai o ia sa tatalo. Ona maliu atu lea i ona soo. Ua maua i lātou ua momoe. Ina ua tii ngā i lea lofa. Ona whetalai atu lea o ia te i lātou. Se hale mea tau te momoe ai. Ina tūla ia, ina te talo, ne ia o mai le whaososonga ia te autou. O loo whetalai o ia, whaauta. O le motu o tangata ma le ua ingoa ia iuta. O le tasi o le to se fulu ma le to alua. Ua mua mai o ia te i lātou. Ma so mai ia Yesu e songi ia te ia. A ua whetalai atu Yesu ia te ia. Iutai, e te whaalataina ea le atari i o le tangata ma le songi. Wailoa i lātou ua whaatasi mai ia o le mea o le āwhai. Ona lātou whai mai ei lea ia te ia. Lea li ie, pe mātou te taia ea i le pelu. O le tasi tangata o i lātou, ua tae ia le au auna a leo si taulanga sili, ua tipi e se alo na talinga tau matau. Ona whetalai atu leo Yesu, ua whaapea atu. So ia, ua lava lea. Ona tango ai lea o ia i lona talinga, ua whaamalolo ia te ia. Ua whetalai atu Yesu i le au o si taulanga sili, ma taitai o au o le malu, matoia ina, e na o mai ia te ia. Ua tau o mai ma pelu ma ua tongi, peise i o se puenga o se whao mea. Sa tātou le malu ma o tau i aso whaisoo, ele i o mai lava o tau lima i a te au. A o lo o tau i tu pole nei, ma le pule a le poli uli. Ona lātou puele ia te ia. Ua taitai ma ave ia te ia i le fale o le osi taulanga sili. A ua muli ma mau atu Peteru. Ua lātou tafu le afi tatono le maota. Ua lātou no nofo i lalo. Ua nofo fo i Peteru whaatasi ma i lātou. A ua ilo atu o ia le tasi au na teine. O nofo mai tafatafa o le afi. O na pula toa lea ia te ia. Ua whaapea ane. O le nei tangata fo'i sa whaatasi mai ia. A ua whaafiti atu o ia te ia, ua whaapea atu. Funai o tele i loa o ia. Ua toi iti, o na waai mai leo le tasi ia te ia, ua whaapea mai. O e fo i le tasi o i lātou. O na whai atu leo Peteru. Sole ele o au. Ua mawai, pe atua le itu po e tasi, o na whai atua i leo le tasi. E moni lava, sa ia te ia le nei tangata, a wao le kalilaia foi o ia. O na whai atu leo Peteru. Sole, o tele i loa le mea e te whai mai nā. O na vivini lo leo moa, a o tautala o ia. O na whaliu leo le lii. Ua sila atu ia Peteru. O na whai mai ei lea o Peteru i le whetalainga a le lii. Na ia whetalai mai i a te ia. E le vivini moa se ia e whaafiti whaatolu mai i a te au. O na alua i lea o ia i whafo, ua tangi lotu ia. O tangata ua tauwhi a Yesu, ua lātou tauemu masasa i a te ia.
Wa lātou fiufi o na fofonga, o na pō mai ei lea i o na fofonga ua fesile mai fo'i i a te ia. E te ite mai pe o aina na po atu i a te oe. O isi fo'i upu e tele ua lātou upuleanga ai i a te ia. Wao, o na whaapotopoto ai leo le taupulenga o le nuu, o le awos taulanga sili, ma le autusi upu, o na taitai atu le ia te ia i la lātou fono, ua whaapia mai. A whai o oe o le Keriso, whai mai ia i a te i mātou. O na whetalai atu leo ia i a te i lātou. Pe a whai o te whai atu i a te o tou, tau te le tari tonu mai lava. A whai foi o te whesiri atu i a te o tou, tau te le tali mai lava. E a mata atu nei o na nofo o le atari o le tangata i le itu tau matau, o le atua mamana. O na whai mai lea o i lātou uma. O oe foi ea le alo le atua. Ua whetalai atu o ia i a te i lātou. O au lea o au tau whai mai ai nā. O na lātou whai ane ai lea. Sea leo ngao sa tātou toi moni mau. A wao e tātou lava. Ua tātou whaalongo i lana lava upu. Ua tutu i lunga i lātou uma lava. Ua taitai i a te ia i a Pilato. O na lātou momoli e le i a te ia. Ua whaapea atu. Na mātou i loa le nei tangata ua ia whaasise i lo mātou noo. Ua wawao foi ona avatu o la fonga ia Kaisara. Ua whaapea mai o ia lava o le tupu o Keriso. O na whesili mai leo Pilato i a te ia. O oe ea o le tupu o tangata iutaia. Ua tali atu o ia i a te ia. O lea lava. O na whaiane leo Pilato i le awos taulanga sili ma le motu o tangata. O te leiloa se mea e sala ile nei tangata. A ua lātou whinau pea, ua whaapea mai. Ua whaoso e ia i le nuu. Ua ao i utaia uma. Ua afua mai i Galileia o mai i nei. Ua whaalongo i Pilato. O na whesile ane leo o ia, pe so tangata Galileia o ia. Ua iloa e ia, o ia mai leitu malo o Herota. O na avatua i lea o ia ia Herota, o ia fo isa Jerusalema ia o na pō. O ilo atu e Herota ia Yesu, o na fia tele ai lea o ia. Awa ua lewa o na fia matamata i a te ia, o na o mea tele ua longo mai i a te ia. Ua whaamoe moe foi o ia, na te wawa ai se whaailonga e whai e ia. Ua whesile mai o ia i a te ia i upu e tele, a ele itali atu e ia se upu i a te ia. Ua tutu ilunga le awos taulanga sili ma le autosi upu. Ua naulo la tau momoli i a te ia. Ua whaaleanga ina o ia Herota malana au, ma tau emu mai i a te ia. Ua la tau wha ofu fo i a te ia i le ofu pupula, o na toi au mai ai lea o ia i a Pilato. Ua toi le lei o Pilato ma Herota i lea lavaso, a wasa mua i wheitangai i la ua. O na whaapoto lea e Pilato le awos taulanga sili ma le au whaipule ma le nuu. O na whai atu lea o ia i a te ilatou. Ua outou au maile nei tangata i a te au. E peisia i se whaase se le nu. Whauta mai foi. Ua ausu e su e i a te ia i o outou luma. O te le i loa se me sala ile nei tangata i mea ua outou molia mai ai i a te ia. A ua le i loa foi e Herota. A wana ia toe awina mai o ia i a te i tātou. Whauta foi. E le se me ua whaia e ia e tu sai o na oti o ia. O le nei foi. O te sasa ia te ia, i le o te tala i nā tuai. A ua alanga mai le moto tangata umalava, ua whaapea mai. Ave ese ia le nā tangata, a ia te tala mai parapa ia te mātou. O le tangata lea na tuuina i le whale pui pui, o na ole fau vale sa whaia i le aai, ma le whasi o ti tangata, o na toi tau tala atuai leo Pilato, ina ua fia tatala i nā atu Yesu, a ua lato alalanga mai. I nā whasata roia, i nā whasata roia ia te ia. Ua whai atu whaatolu foi o ia ia te ilatou. Se a fo ilo na leanga wana whaia, o te le iloa se mea e whaasalai nai o ia i oti. O lea foi o te sasa ia te ia, i le o te tala i nā tuai. A ua latou whaatawa nau mai ma leo te tele, o whai mai ia whaasatau roina ia. Ua mā lo latou leo. Ua whai atu Pilato, ia whai alo latou manao. Ua tatala ina o ia ia te ilatou, o le na tu inatu i le whale pui pui,
ona ole fau vale ma le fasi o tangata o lātou whai mai ai, a ua tu ina atu e ia o Yesu i lo lātou manao. O lātou tai atu i a te ia, o na lātou poe atu le ia Simona o le tasi ku Rene, ua sau mai le vao, o lātou whae i a te ia le sātauro e whaafua tai ma muli i a Yesu. O muli atu i a te ia le moto o tangata i to tele, ma whawhine, he ua tau whaitangi tui, ma tau whaitangi a we i a te ia, a ua whaliu Yesu i a te i lātou, ua whetala i atu. Tama whawhine a Jerusalem mai. So ia le tangi i a te au. A ia utou tangi i a te autou, a toa fo'i ma autou whanau. Whauta fo'i, e o mai o naso, e whai mai ai tangata, a mu ia e ua pā, ma whawhine le i whananau, ma susu e le i susuina, o na whai atu lea o tangata i maunga, ma fuli mai ia i a te i mātou, e whai atu fo'i i mea mā poe. I nā ufi fo ia i a te i mātou, a wā a whai, e whai anei mea i le la au mata, se ase mea e whai i le la au mango. O isi fo i pango tatae to alua, wa taita ina atu whaatasi mai ia whasi o tia, wa lātou o atu le mea tā ua le ulu po'o, wa lātou whaasātauro i a te ia i le mea, ma e pango tata, o le tasi le tu tau matau, ma le tasi le tu tau wanga vale, o na whetala i atu lea o Yesu. Lo utamae, ia e whaamangalo atu i a te i lātou, a wā wa lātou le iloa le mea wa lātou whaia. Wa lātou whai le vili e tuwhai o na ofu, wa tutu mai le nuu, ma mata mai, o le au whai pule foi, wa tau wemu mai a te ia, ua whaapea mai. Na whaolaina e ia nisi tangata, i nā whaolaia o ia i a te ia, pe a whai o ia o le keriso le atua, o le ua filifilia. Ua tau wemu mai foi a te ia tangata tau, ua ane i a te ia, ma avatu i ai le vineka, ua whaapea atu. A whai o oe o le tupo tangata i utaia, i nā whaolaia oe i a te oe. Sa iei foi le upu ua tu sia i o na lunga, o le tupu le nei o tangata i utaia. O le tasi foi o e na pango tata ua whaatau wina, ua upu leanga o ia i a te ia, ua whaapea mai. A whai o oe o le keriso, i nā whaola ia i a te oe a toa mai maua nei. A ua tali atu le tasi, ua wawao i a te ia, ua whaapea atu. E te le matau ea i le atua, ina ua tātou sala whaatasi, ua tonu lava a tā sala. A wā ua tauia mai ia i tā ua tusa ma mea na tā whaia. A o ia nei, e le aise mea e le tusa na whaia e ia. O na whai mai lea o ia. Yesu ia e manatua mai au pea e a fio mai lo malo. O na wheta lai atu ai lea o ia i a te ia. E moni, o te whai atu i a te oe. O le aso tā te whaatasi ai ma oe i parataiso. Ua oile tu tonu o le la, o na pongi sā o mai lea o le nu. Ua o lava i le tu la e tolu. Ua whaapou uli ina fo i le la. O le ia pui fo i o le malu ua sae luanga le muina. O na wala awa i leo Yesu, ua leo tele, ua whaapea atu. Lo utamae, o te tuu ina atu lo unei anganga i o a au. Wana wheta lai a upu, o na toa i leo lana mānawa. It's
Wailoa le taitai o le toa se lau le mea ua whaia. O na vivi i atu lea oia i le atua, ua whaapea atu. E moni o le tangata mi o tonu le nei. O tangata uma o e ua poto mai e mai mua i le mea, ua wawa ai mea ua whaia. O na pōpō lea o i lātou i o lātou lava whatawhata. Ua tutu mamao atu fo i tangata uma e sa masani maia, a tō mawhawhine e na muli mai i a te ia mai kalilaia, ua wawa ai mai i lātou i ia mea. Whaauta fo'i, o le tangata e ngoa ia Iosefa, o le whaipule ia, o le tangata mi o le lei ma le tonu, e le i awai o ia i la lātou pule, ma la lātou mea na whai, o le arimataia o ia, o le aile o tangata i utaia, o ia fo'i sa whaatalitali atu i le malo le atua, o ia lea ualu atu i a Pilato, ma whaano i atu i le tino i Yesu. Wana ave i foai, o na awi lea i le ia lino, ma tuua i lea i le tuunga mau na foa i le papa, e le i tuua i lava se tasi, o le aso lea o le sauninga, ua lata le sapati, ua muli atu fo i fafine e na o mai maia, mai kalilaia, ua lato vava ai le tuunga mau, ma le tuina ai o lona tino, ua lato toi fo i atu, ua sauni mea manongi, ma suau o manongi, ua lato malolo fo i le sapati, e tusa ma le poloa inga.
Olo e whaafonga mai mo mai le tautua le siufonga o le laumua le tai au le nei o le aso wharai le lei. Good Friday, ia o le aso sifunu ma le valu o le masina o Apiri la lua fe lua sifunu ma le lima. Ta lofa ma toi o wholofa atu o le polokalame, ia tali tonu o tātou ia no fale o lo whaamuli a inga, po e ngalue, po e lunga o le ala tele i lau tā vale, o lo maua le avanoa e whaafonga mai e le tātou tautua. Au le tō tele o le tātou tunu, ia o lo awai i tāpo inga o le nei aso. Ia nisi e kalesia o le afiafiana nei, ia manuia tele ia tāpenanga o sauninga o le nei aso tā ua. Tō e o wholofa atu ma whaatalofa atu le polokalame, le e tātou matua tausi, o lo tono a inga, o lo tono o le whale mai, o lo tono o le whale pui pui, ia nisi o tātou uo ma a inga, mai pele ia i tātou uma, ia anofa tele atu le polokalame mwhamanui atu, ia le nei aso tā ua. O whia lava iei le Samoa, e le ngalo le nei aso tā ua, e le kālena o le soifuanga, o so stangata soifua, ua tātou ilo lava, pio na tātou tele tonu i le whionga pa ia le tua. Ua whapea lava o nā lofa mai o le tua i le lalolangi. Ua ia mai ailo nā alo pele e tō tasi. Ina ia ua ne i whano se tasi e whātua tua ia te ia. Ia maua e ia po tātou uma e le ola e whaavavau. Ia, mahalo. Mahalo fo i mo ngā luenga le lei o le nei tausanga ua amitalia. Le hase ngā luenga le lei na e whaia. Alo whātua porkala me mwhaminui atu ia te oe. Whamalo ma whaau pēa ngā luenga le lei. Ia o ngā luenga le lei e lei son tū la whono. Whaau pēa ma whaau pēa. Nisi o whai malanga mai. O le teimo mua ua ki mai lau li te o whalongolongo o le tautua al siu whonga le lau mua. Anga le lei atu le tua ia te oe. Whamalo whaafitai. O le tātou tautua e tau lava i le lima na le fiafi. A le la whaau auvi inga o le tua Marisinoti a Wellington e o le pese ua whaingoina le atua mamana e usi mai al whaafonga. Amen.
le toi whakawina o le whaita wina o le whionga pa ia le tua mai le tusi a mātai o e luas fulu mo le fitu. Wa taita ina Yesu e le au alii, le au ale alii, le maota o le alii. Ona lātou whaapotopoto ina i lea ia te ia o le au uma. Wa lātou tō ese ina o na ofu, ma lātou whaofu ina ia te ia i le ofu mumu. Wa lātou tata ai fo i le la au tui tui wa whaia i le pale. Ona lātou whae e ai lea i lo nao. Wa tuu fo i le ui lo na ao tau matau. Ona lātou to tuli ai lea i o na luma. Ua whaatau e mu mai i a te ia, ua whaapea mai. Tā lofa i le tupu o tangata iutaia. Ua whianu i lātou i a te ia. Ona lātou tango ai lea i leu, matā i lo nao. Ua uma ona lātou whaatau e mu i a te ia. Ona lātou tatala ese lea o le ofu. Ma wha ofu i a te ia i ona lava ofu. Ona lātou taitai ai lea i a te ia ina ia whaasata roina. Wa lātou o atu, ona i loa ai lea i lātou o le tangata kurene o ingoa i a Simona. Wa lātou whaatau anau i a te ia i a avelo na sa tauro. Wa lātou o atu i le mea ua ingoa o korokota. O lona winga o le mea e ia i le urupo. O na lātou avatu le i a te ia le vineta. O whewhiloi ma le la au ona. Ina ia inu ai. Wa tofo e ia. A ua le mawhai o na ia inu ina. Wa lātou whasa tauro i a te ia. O na tufa i lea i lātou o na ofu. Wa lātou whai le vili. Ina ia tau nuu ai le upu o le perfeta. Wa lātou tufa i o ofu. Mo i lātou. Ma lātou whai a fo i le vili i lo ofu tino. Wa lātou no nofo i lea mea ua leo i a te ia. Wa lātou tuu foi. I lunga e o lona ao le tusi. I le mea na mauli ai o ia. O Yesu le nei. O le tupu o tangata iutaia. O na lātou whasa tauro lea i a te ia. Ma ia tangata whao mea e toolua. O le tasi i le itu tau matau. Ma le tasi i le itu angavale. O upuleanga i a te ia e na uiane. Ma lia i o la toulu. O whape mai. O e nā. O le peti i le malu ma toi whaia i aso e tolu. I nā whaola ia oe i a te oe. A whaio oe o le alo le atua. I nā lui fo ia i le sātauro. O whape foi o na tau wemo le au whaitaulanga sili ma le au tusi upu ma toi ina o whape ane. Na ia whaola i stangata. E le mawhaia ia na whaola i a te ia. Ana o le tupo Israelu o ia, ina waluifo nei lava o ia i le sātauro, o na tātou tari tonu le i a te ia. Na whātua tua i a te ia, na whātua tua ia i le atua, ina lavea i mai nei o ia i a te ia. A whai finangalo o ia i a te ia. Awa na ia whai mai, o au o le atari i o le atua. O whape foi o na upuleanga i a te ia o tangata whao mea o whaasata roina mai ia. Ua fua mai i lea i tu waso i ono o na pōngi sā umai le nuu. Ua o lava i le i tu waso e iwa. Ua lata i le i tu waso e iwa. O na alanga i leo Yesu ma le leo tele ua whape atu. Eli, Eli, lama sapatani. O lona winga le nei. Lo ua tu ae.
Se ale mea ue tu la fwa I mai ai I a te au. Ua whaalongo I nisi o e na tutu mai. Una la tau whaapea atu ai lea. Ua wala aule nei tangata ia Elia. Ona mamoe ai lea o so I la tau wa tango I le o momi. Ua fufui ai I le vineta. Ma tuu I lunga I le pitola au. Ma wha inu ia te ia. Ua whapeane I la tau uma. Tu uai pe ia se I tātou iloa pe sau Elia na te whaolaina o ia. Ua toi alanga Yesu ma le leo tele. Na nātou tu ina atu ai lea. E ia ilo nanganga. Ona tu ina atu ai lea e ia o lo nanganga. Whauta foi. Ua sae lua ina le ie pui pui o le malu malu. Ua amata I foi lunga. Ua o ilalo. Ua luluina foi lele ele. Ma ua maa vai foi papa. Ua avanoa foi le tunga mau. Ua toe tutu mai foi tino o tangata pa ia e to tele na momoe. Na mawai foi lona toe tu mai. Una lato o mai ai lea nai tunga mau. Ma lato o atu ile aipa ia. Ua iloa ila tau e tangata e to tele. O le taitai fo I o le toa se lau ma e na leo leuina ia Yesu whaatasi ma ia. Na lato I loa le mafui e ma le mea na whaia. O na matua ma te tau ai lea ua whapeane. E moni o le alo lava le nei o le tua. Sa iai foi fafine e toa tele na vava ai mamau mai. O ila tau ia na muli muli mai ia Yesu mai Kalileia. Ma au auna mai ia te ia. Sa ia te ila tau o Maria le makatala. Ma Maria le tina o Iakopo ma Yose. O le tina fo I o atali I o Sepetaio. Wo o I le fiafi. O na saua I le o le tastangata mau oa. O le Arimatia e ingoa I a Iosefa. O ia fo I o le so o Yesu. O alu atu o ia ia Pilato o whaano iatu I le tino o Yesu. O na whai atu leo Pilato ia tu wane le tino. Ua ave Iosefa le tino o na aui lea I le ia lino e mama. Ua tu uai I lo na tuunga mau fou. Na foa I le papa. Na fuli atu e ia le maatele I le ngutu o le tuunga mau. O na alu ai le o ia. Sa iai Maria le makatala ma le isi Maria. Sa la no nofo fea ngai ma le tuunga mau. O le tai au le aso le atua oi ma le aso le sauninga. Ua wha poto ai ia Pilato le au fai taulanga sili ma le au farisaio. Ua wha pe atu. Leli ie. Ua mato mana tua na fai maile na tangata pepelo. Ina ola mai o ia. A mawai aso e tolu. O te toe tu mai ai. O le nei. Ia e whetala iane. Ia wha mauina le ngutu o le tuunga mau. Se ia o I le aso tolu. Ina ne yo atu nisi o na so o I le pomanga o ia te ia. Ma lato whai atu I le nu. Ua toi tu mai o ia na ye uoti. O na sili ai leo le pepelo e muli muli I le na mua mua. O na whai ane leo Pilato ia te ilato. Ua ia te outou leo leo. Ina o ia. Whai talia lava outou. O na wha mawai. O na lato wo ai lea. Ua wha mawina le tunga mau. Ua wha mau wha ilonga ina I le maa. Ma tu uai tangata I leo leo.
masia mo oe moa ule tangata lona toto ua masa whaalongo ia ilana upu e nei ua taumuru Yesu lo ua la whai mata ulanga iaso umalava e moli alo usuafa ilanu mangangana se ia o ta'u atu lo ua lofa na e maliwai Yesu olo usatauro lena o te mita mitai Oko itai le vaainga le ie uasae luaina Ua mabai papa Tunga mau ua matala Nuluina le ele ele Maola ina ile topa tele Ua ta'u tino le tangata O le alo o lea tua lava Yesu lo ua la whai mata ulanga iaso umalava E moli alo usuafa ilanu mangangana Se ia o ta'u atu lo ua lofa na e maliwai Yesu olo usatauro lena o te mita mitai Yesu lo ua la whai mata ulanga iaso umalava E moli alo usuafa ilanu mangangana Se ia o ta'u atu lo ua lofa na e maliwai Yesu olo usatauro lena o te mita mitai Yesu olo usatauro lena o te mita mitai Olo e mafuta mai mai whaafonga mai le tautua al sifonga le laumua. E o le pese whalenganga na marisunga ia e lia lo lauta whamasanga, o lo usa tauro, e la wata tonu le se fulu ma le tasi. Toi whaasalawina o le tātou saununga lotu whaapitoa o le nei aso maliu, sauni e le toi ina mano lo pensione Reverend Altari Sati sone ete. O le tātou tapo atu I le tua. A wau whape lavo na lofa mai o le tua I le lalolangi. Wa ia o mai elo na tali I totas. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia maua ia le ola e whavavau.
si o tātou te tālo. Le tōsi silie se, te māle alo ma le ngang pa ia. O mātou pulu nau ina nei lo o ngang pa ia. Ine ia fio i foi o mātou loto uma nei. Ine ia mātou tāpua i tuai lau fio. I le nganga ma le wha maoni. A walo e sa ili. Ia i la tau e tāpua i wha pēnā i lau fio. O mātou wha e mata o mātou loto ma o mātou nganga. Si tia le mātou taulanga o le vi inga ma le whawhitai. O no lo lofa tau si mai ma lau leo leonga. I lo lantou so i fua mso mātou wola. Wa au lia manu ia i foi le nei tai au. O mātou whawhitai mo le nei aso fou. Ma au wha manu ianga māta lasi ua mātou maua. Ai mai se o le ola ma le malosi il tino. O le mawhau foi ma le nganga. O mātou whawhitai i lau fio. Mo au wha manuianga ese mo lo mātou wola i le aso ma le aso. Whawhitai mo tai o malo ma latou aluenga. Ma tāwha ioi whaatino mo le pui o le manuia lau tele e ala i tula fono. O mātou whawhitai foi o no lau e kale sike siano. Mo lo mātou whaatuatuanga i lau fio. Ma lau pule lofa ma lau mana la vea. Ai meise lau tau tō luaina peo i mātou e lea unoa. Siri peo la mātou whawhitai. O no Yesu Keriso lo walo lo mātou wali whaola. O tau langa tongi ola wa i saunia e ala ilo na soi fōpa ia. E peo na mātou whamana tuine ile ne yaso tāua. O lono maliu whaala wa au lungo le sa taulu. Ai meise o lono toi tū manu malo mai le tae ao le seta. O lona fio ai le langi. Ma leo wina mai o le mana o le ngang pa ia. O ato to ai lo mātou whao le tanga e au ina mātou talia i le whātua tua. Ia tu mau lo suafa le atua tolu tasi pa ia. Le vi inga le whawhitai o le whamanu ma le whanetanga. I ne iona po e o i le whawavau lava. Amen. Tātou pese i le vi inga o le atua. Yeah.
o le faitawina o le tuspa ia, mai le evangelia Luka. Luka ino na matau po luas fulma le tolu. O te faitawina mai le fayu po luas fulma le ono. Whangata mai le fayu po tolu fulma le tas. Whafonga mai ia. O fionga pa ia nei le atua. O lantou teite atu ia te ia. Na lantou pu e atu lea ia Simona o le tasi kurene. O sau mai le vau. O lantou whae ia te ia le Santauro. E whafuata ai ma muli muli ia Yesu. O muli muli atu ia te ia le moto tangata e tō tele. Ma whawhine e o tau whaitangi tui ma tau whaitangi au e ia te ia. O whaliu Yesu ia te la tau whetala i atu. Tama whawhine i Jerusalem mai. So ia le tangi ia te au. A ia utau tangi ia te utau a tō fo i ma utau whanau. Whauta fo i o mai o naso. E whai mai ei tangata amu ia e wapā. Ma whawhine le i whana nau. Ma susu e le i susuina. Ona whai atu lea o tangata i maunga. Ma fuli mai e ia te i mātou. E whai atu fo i mea mau pue pue. Ina au fiu fifo ia ia te i mātou. A wā a whai e whai anei mea i le la au mata. Se anse mea whai i le la au mango. E whamanu i tele mai le tua. I lo tātou whai tau. Ma lo tātou whanongo longo i ana fionga pa ia. Tu mau ia te ia, lona vi inga. Ne i o i le whavavau lava. Amene. O le launga. I le suafa o le tamā, ma le alo, ma le ngang pa ia. O filfilia whai o matua. Le whai o po los fulumbalu mai le evangelia Luka na whaitawina. Tama whawhine i Jerusalem mai. So ia le tangi a te au. A ia utau tangi a te utau. A tō fo i mā utau whanau. Mai le Luka mta po los futolu whai upo e los fulumalewalu. I le tau mteina o se vainga wha momoi loto. Le vainga i le Via Dolorosa. Le ala o le Santauro, na uia Yesu. O lo amoina lona Santauro. A ngai tua pāo Jerusalem. O le pale tui tui lo nao. Maona wha lava lava i sasa. Ma whainga wha lea lofa na whai a teia. O le vainga na o ti aile tō tele i le lofa. Ma le fia wai whaatasi ma le li i ona ti ngā. O lea. Na le matao fia aile whaalinga o nā langona. O langona o le loto nuti mamoia. Ma le misi alofa i a Yesu. E me se lava o nai tina. Sa whaitu ala lua i le ala o le koluse. Whai mai luka. O lo lantou tau whai tangi tui. Ma tau whai tangi au e i a Yesu. O se mela vai te iai. O na o whaaliu Yesu ma whai atu. Tama whawhine i Jerusalem mai. So ia le tangi a te au. A iau tau tangi a te utou. A tō fo i mā utou whanau. Ai se alawa o sau no ai whapea le ali ia upu. Pe iai se le angol fitangisi o nai tina. O na ona mawhitianga. Pe le te tau e ona whanau no tangata i ona pōponga. O whea tonu o tau toa ilo no whinangalo. I le tātou wa ai i ona pōponga. O le fesili, e whape whea ona whaai loa. No tātou wa wai pōponga o keriso. Pe a whai ele o le tangi whaletino. Mua. A whai e monilo wa lofa i a Yesu. E ao ina e salamo whamaoni.
Malo ese me malai ai. O lo mawalunga le mafaufau Yesu. Le malaia o le afa umati ai le ai maona tangata. O le aolo palaina Yerusalema ma whatafunaina e ona fili ua I whai tutoa. O le wala au pito whanatinati lea mo I lātou. Ina ia vai le malaia lele ua lata mai e ao na nofu sauni ai. O le lofa moni leo Yesu o levo na tau longolongo. Na tau longolongo I ante lātou. Ai o lātou le whalongo ma ua whantalinga tuli pēr. O nau na wai lava lona finangalo. Ina sei manatu ane mo I lātou lava. E le awha ina o na pōpua ngā whamesia. O pōpua ngā ua uma o na walo ia. O le ua lava na afua mai manoa. E leo se aso na whafua beta. A le aso na tō wha iai le tua o le awha nau le tama. Na te tui mo momo le ulu o le ngata. O mauti no lava e manu malo le tua I le angsala le tangata. O le atunga lunga le fina ngalo lofo Yesu. Ma le mea lo ma mafatui lo na mafaufau. O lo na loto o mafatia o na o langa angsala o tangata. Ma lo lato I unga matautia. O le a faa muia ai fafine e le aini whanau. Mo ai I nā mafuli mai maunga tanu mi ai I lātou. O no le matautia tele o le malaia. A wai le au ngā le tangi mo Yesu. A wai mauti noa lona whae ina I le manu malo. Ai sili ai le salamo le loto. Ma le o langa I mea moni o loto tupu. Ma le leanga o le angsala. Na wha umatia. Ma olo palaina le ai. O Yerusalema le ti ai fitus fulu. E le malo Roma. E au soe. A vai tātou te alo lofa ia Yesu ma ona puaponga. Ia whai lolo o lofa ia teia. E ala I le salamo. Ia tātou angsala. Tātou tangi mo I tātou ma tātou whanau. Tātou whitangisi mo oe maa umalo ua inga. I loi mata o le salamo wha maoni. Ona o tātou ma tātou angasala. Na mafu ai popo ngā o keriso. Na maliu ai. O tō tele tangata o nā ona whitangisi le misi alofa ia Yesu. I ona popo ngā. Ai le suia lava o langa. E sili atu le tangi o le salamo wha maoni. Ma alofa moni ai a Yesu. Lua. O le alofa moni a Yesu o le tui natu le alo tau au. E amo I nai le santaulo. O le tangata le neina whafose ia o na sele futia I ve singa o le via dolorosa. O le nei aso. O se tangata I uteia o lo tau e paulo na whanau o Alisana Marufo. Pēna saulava I le paseka. Ma le lea yusona manatu o le ao se tūlanga whapea I le aso. A se mea lava na whate I ai o ia. Ina ua toso whatata atu ai o ia. I le vevesi ma whae e whamalosi o na lunga le Santauro Yesu. Salopo ua mata wina fitafita le savali pea ma pa u o le alii. O na o le mamafa o le la au le Santauro. E whai o le nā o le leanga o le ala. O le umi ma le wha e ae o le maunga. O ati li elima ma fatu o le la au. O le ana la tau whae ai lo le Santauro ia Simona le Kurene. Nā te taua veina mo sina taimi. E moni ele iese upo Simona le Kurene le nei mea. Te li manatu foi o le ana taua veina le Santauro Yesu sosani anteia. Ale mea ua mautino, na te lei whawhitia. Te lei te ena foi. Le manau mia o lona sosani a Yesu. E le tau mate sa o tielo na loto, I le alofa I le alii. Manofu sa uniani te talia ma le fia lona awai,
I le ala I kolokota whaatasi ma Iesu. E le tau mate o I nei lava. Na li liwi nai o ia. E a vema kerisiano. I le la whailo inga I sa taulo ma Iesu. E ei foli tala tu I sitina. Si tasi vaenga o le ala, a tau pa le li le ala. O le tina lea na ia solo, ia fufonga o le li, lona solo. Muli ane, na I loma nino ai, solo le tina. Le ata o folinga o fufonga o Iesu. E au pele ma le whanau o le atua. Au tātou mawhau I pōpua ngā o le li, malona maliu. O le rui tau fōlea mo I tātou te totas. I manatua e moni, na maliu ke riso le Santauro. Peitai o se sala na whaifua. O tangata e sala, o oe mao, te tau na whasatau roina. O I tātou. Ai ua tau a veina Iesu. Ma maliu ai o ia. Peo lal perfecto Isaia. Manua o ia o na tātou soli tu la fono. O momo ia o na tātou a mioleanga. La o inga file mua I tātou, sa I o na lunga lea. O na wha lava fo. Malolo ai tātou. A whai telefa moni a Iesu, tātou amol sa tau. O muli le li. Watu lo tau au. Lo fina ngalo ma lo foi loto ma le ola. Whao ngā ina tau ave ai so se a venga mo le li. Tu ma ina le ta venga. O tau ave Iesu le isi pitoamo. Wa o manu malo o ye le Santauro. O manu malo le maliu. O le angsala. Ma le tunga mau e whaavavau. Tolu. O popo ngau ke riso. O whaola ina I tangata I ala tau angsala. O le auauna a mi o tonu o le atua maona popo ngā. O a vea maala o le whaola ina o tangata uma. O e whātua tua I anteia. O le balo angalea Isaia. Whātaunu ina I a Iesu whauta. E manuia la o auauna. E whaasilisilina o ia ma vi ia. O matua whanene ina. E ui ina whaleanga ina o whafonga. E sili mata o tangata. Malona tino e sili tino o tangata. A o matua li liwi na lava ele tua na popo ngā e whai maala o lona whae ina. Malona whaasilisilina. Ma whai ma mea e ofo ai tangata. A wā walantou wa aia le mea e le tala ina mai. O le whae ina leo le au na popo ngā tia, ma le ami o tonu o le tua. O tu fasili ai, po ai tali tonu le nei mea u ese. O le au na popo ngā tia, ua whae ina. Ina ia whaola ina ai tangata i o na popo ngā. I le aise isi o Iesu ke riso lava. O whātaunu ina ai wālo anga uma, a le au perfeta ana mua. E au whātasi ai le whenga inga fōu a toa, I lana tala le lei. O mōli mau fō I ai, le au whai e vangalia. O wha mau whailonga ina, e le apostolo nu esi. Ma whamana tuina e le kālesia kerisiano, I lona tala whāsolopito. Ma o langa o tangata o whaola ina. I pōpō ngāo Iesu, ma lona sa tauru. Pe mata I talia le ali. Le sa manua ona o I tātou. Pe awa ai I ona pōponga. Awhitalai. Ua whaile nei mo oe. Tātou talia o ia. Ma le loto whawhitai. Amen. Tātou pepese le vi inga o le tua. Le mata e talia le ali. Le samanu a ona o I tātou. E awa ai I lona pua ngā. Au petalai. Ua whaile nei mo oe. Ele talia
Talo o le fantu senga mo tatou manaonga. Tatou ifu te talo le tua. Le tuai, le tua le lofa muti vale o malama. Le usi le fia o matou loto, o le lilo fo i la usi le fanga o matou o langa teito tas. Matou te tau tino tunei, o i mātou tangata sala. O le fotu i mātou o le anga masei. O vai mātou teva, lo mātou wola whātou tua. O mātou wha ono e lea o noa i lo finangalo. O mātou soli au tu la fono. O mātou wha sa tau ropea i lau fio. I lo mātou wanga sala pea lava. Lea o mātou whātou ese ai. Mātou ai oi matangi atu, molo mātou whamangalonga. Fwai mai na ia mātou langona le sala mō whamaoni. Fuli tua ma la fwai ai o mātou se mangasala. Vai vainga mātou ilalo. Ia mātou talia lau whamangalonga. E ala ia Yesu Keriso lo mātou wali whaol. E tua wā whonga taloi. Mātou te talo nei ma le whātua tua, mo le lalolangi po ngantia. Mātou mantua le tō tele o tangata mawhatia, so se to inga ngasi o le tino po le mawhau. O e whātau tolia i whale mai po a inga. Na ia āpātia i o awha malolo. E ala ia o ona fo mai ma lātou tong whainga. I e langa maluina o lātou tō tonga tinga uma. Pa malolo, whaola ia te lātou tusa malau whaitalia pa ia. Wha manuia, wha maisem, wha mawhanawhana tangata uma, o ngotia i whanoanoanga, o no pelenga o tanga mawhanawhana. O motsi ele maliu maleoti, ina ia, tauwhi mawina i lātou i o awalofa. Wha manuia ta mamtina mātutua uma, ma pui e la tau mai la fiango fie so se toinga fama. Ma tau te talo mo whamanianga mo tai o malo uma. E la tau mau le tau whalo loto le alofa mal whamao ni mai lau fio. Whafue ai o la tau whaiva il pu leo malo. E meisa le nei vai tau, whafi tau leo tu lai mai pēr. Ma manuia lau I kāle sike ni siano au le lalolangi. Nei whātu mawina pēr le whātua tua mausali. Ma le le malulueina I lau fio le tua.
o le atua o le alofa ma le alofa mutimuti vale. So ni mai na ia mautu, lo mātou talitonu, ili toi tū manu malo Yesu, yo mātou loto, mau mātou o langa. A mātou mōli mau i lau whao tanga i le lalulangi. Tālu mo le lalulangi o tangata mawhitia o nau taua, whale veli lave o leo nātulu. Te i e fisosani na ia vame mai siaso, tāo fiai le fitaua. E ia mausen o file mua lau whanau le lalulangi. Sosani mai lo nganga pa ia, e ia mātou langona le tāua ma le au ngā le nei vai tau pa ia. Au mātou whamana tuina lo maliu. Mai se lava o lo toi tū mamalu. Ina ia mātou talia, ma le loto whawhitai. Lo mātou whaotanga wa e saunia. Ala le toi tū manu malo ke riso i o mātou o langa. Eli iese i e tausi, pui matau fi mawina lo mātou wala nanga o fia i o au. Au lo tia pe i mātou. Tofta fonga o lo mātou wala, whanau tua. O nisi na o mātou te talo tama, talo le leo o mātou loto tai totas. O mātou tu i nātou uma i le whanau tua ma le loto whawhitai. E ala lava le swafa Yesu Keriso, o lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Amen. Tātou pese i le vi inga o le atua.
Malunga lau whanau umai le lalolangi. Ia lofa tu no tele o lau fiole tua o lo mātou te mā. Ia lofa silisili ese o Yesu Keriso o lo mātou wali I ma lo mātou whaola. Ia maua pe alava I mātou le mawhitanga mawhanawhana. Ma lo lava nganga pa ia nei, se ia o il whawavau lava. Amene, ma amene. Wa whaafonga na tino I le tātou sauninga loti whaapatoa o le nei aso maliu o le tātou wali I whaamanatu ele maliu o le tātou whaola. Tāpina ina le sunga le tō ina mana o lo pensione Reverend Elton Risati Soni Ete. I o le ngangala wa le whaafitai muri atu, whaamanui atu le nei aso tāua. I le sunga le tō ina whaaperu whaletua ma le paia I le aingali. Whaamalo tāpena, whaafitai mo le oa o le tamau a inga o le awhionga le tua. E wasa saa mai, ma whaaso atu I le atinu. Ia e mautu whaangai, ia ma mauai whina ngalo le atinu. A o tātou iai le nei vai tau pa ia o le whaamana tuina o le maliu ma le tōtua o le tātou wari. Whaamana wia tele le tua le nei aso, ma le anga iatu le whaingo le vai aso whaafitai tele. Whaawauvi inga o le tua, mai le whaipese al kolis whaafai whiau I malua. Amen.
Maria Mafatia.
O roi whafonga mai mafuta mai mo mai le tautua le sifonga le mua Wellington o le pese le nana langina le pese le kalesia katoliko ia mai mo a Modesto mai tono California ia po Modesto i tono California o le tua alofa ua toi sifuru minuti ona tale o le sifuru ma le tasi tale o le sifuru ma le rua taimi New Zealand e o le walata i le tasi taimi Samoa o isi stete o Australia la tale iva po la tale se fulu le taimi nei ia mo i lato uma o mo mele tautua so se vaenga lo langi alo ftere alo fatu kalala Venus aftai le mafuta mai sunga poe fatu manuia tele na ia supa ia Fred Olive Fred Alive Lawina Robert Schmidt Famusili Tony Soalo o Toyota Vita Sally Molia Wong aftai le mafuta mai alo fatele atu por kalame le leinga leota ia malo faftai fa o pe tato vivinga o le tua ia pe senga fa le nganga o le nei tai au fa fonga le vivinga o le tua mai le kalesia na Sarita a mai aleo na fa fonga le ai le vivinga o le tua mai le kalesia PIPC New Town o te nofo o te ofo o le pese le kalesia na Sarita e le alofa fa au ia mai ale kalesia na Sarita so mo le PIPC New Town ona so le mo le pese le faka asa kalesia fa potonga ke usiano Amrik sa moi podirua lo wali ia Yesu ia usmail fa fonga ile pese ia mai le kalesia na Sarita Samoa ia manuia fulnea so le sunga testiva
Ua lua minute ua te aile se fulu mane lua manatu le ua tu ua le tele o sauninga o le neitai au. Ta pena niso e kālesia mo sauninga o le fiafi. A malo whaftai il whafonga mai a tātou whaasala launga. Toi o whoro whātou por kalame ma whatalo whamwhamanui atu nei tātou mtua tausi. Whaftai tele lava le mafuta mai. Whapea ia i nantolo i tono le whalemai. A lofa tele atu por kalame mwhamanuia. O e foi olo e ngase ile ainga po fia lava ia ngale ile tua pa ia tona awanga le ia te oe. O le ta o le tasi o le ato e whafonga ia i le tala o le ne yaso i popua ngā o le tātou wali ta pena ina e lau whainga ruinga si ufonga le naumua. Wha wau tātou pesenga whale nganga mavi inga o le tua ina ua tolu minute ua te eile sifuru malerua le tautua le nei si ufonga le naumua Wellington. Le vai pesa le Hallelujah Singers Yesue le fa'aola. Yes,
Sunga le di fechau o sili fecha kurene wei ul fam sinonga ina ua 12 minute 12 minute wa te ele 12 mane lua fatano fatu por kala me ele sunga ya Nicola ulu fa malo fa tai ya alo fatu ya monetina ya manaita malo i mapu i fanga lele ya alo sunga ram le mo alo fteleatu mai Glen Eden fai pea taula ya maduia fo le ya swete o malainga ya le uso ya masoli va yonga lo fatu masoli
nei le tolu le o le apespese i le sunga ia vaiunga fono e manai o nalo i le tatou ala leo si fonga le mua. To e whaamanatu atu ma e nei tatou inga malanga tau tua nā le saonga le mūlunga o wala me tau wina lava ia so uma me se waso maliu ma so krismasi aso whaatulanga ina. Ia. Tele ana tupo i whaale la vedungo le wala. O le aso atai au le sto na i o le sa aso ngafua lisi aso malolo. Malolo i fo isa mo i le aso nima le aso ngafua. O le aso whareili o le vai aso fau o le isi aso malolo o tātou ne New Zealand. Ia o le aso luas fulu ma le lima leo le masina o a pewila. No wingana o le tolu aso whainga luenga o le vai aso fau. Da o le aso lua aso lulu ma le stofi to i malolo fo i le aso whareili. O le tau le tasi i le au ni nei o toi whafonga le i le tala. O lo mori mau ai le foma i le o luka. Ia o lo o whatino ina i le au whainga luenga le si ufonga le lau mua. O le pese mai le au pese le Pentecosto mai Amerika Samoa le loftu noa. Ia o le lai whafonga mai i pēni mori mana o merisunga ia Ram le moa. Alo whatu polo kalame. Ia fa
e whawhonga mai le tautua le siwhonga le laumua o le mai mua mai tātou wata o le whawhanga. Ai o te whiwhaita wina le a whionga le atua. E whātatau i lana whawhanga o no tusia i le salamo e se lau ma le wha. O le ulutala, o le mamalu ma le mana o Iova, ua i loa i mea na whaia e ia. O na whapele o le tusi salamo, o lo ua ngai, ia e wha manu atu i a Iova. Iova e lo ua tua, e mātua sili sili lava oe. E ofu oe i le vi inga ma le mātango fie. O loo e pulu pulu i le malama lama e peu se ie pulu pulu. O loo e fofola le langi i whapei o se ie pui pui. O loo whaia e ia o na whea o pito lunga i le vai. O loo whaia e ia o ao mona no foa whaata vale vale. E whiawhi o ai o ia i apa au o le matangi. O le whai o matangi mana angelu. O ana au na fo'i o le afi mumu ia. O le na whaavaina le lalolangi i lunga o na lava whaavai. Ina ia le ngai e whaavavau lava. Wa e ufitia le moana e pei o le ofu. O le vai ua lo fia i maunga. O laua o ai atu masolai o ia. Na taalise atu i le leo lo faititili. Ua e maunga. Ua ifo vanu, e o i lea lava mea na e saunia mo i lātou. Ua e tuuina i aile tua oi ne i sopo ia e ia, ne i toi fo'i mai ia e lo fia le lau ele ele. Ua una i atu e ia o vaipuna i vanu. Ua tafe ia i le vao maunga. Ua inu ai manu umalava o le vao. E mali lia i fo'i a sini o le vao. E no nofo latalatane i ai o manu felelei. E langona o lātou leo i to tonu o le lala au. O le whaasu maunga ma yona whiawhia au pito lunga. O fua o au ngā luenga, e maa ona ai i le lau ele ele. Ua whaatupu e ia le mutia mo manu vai wha, a toa ma mea toto, e ao ngā i tangata. E whaatupu mai le mea ai i le lau ele ele, mai le waina e whaafie ai loto o tangata, na ia pupula ai o lātou mata e sili i le suau. O le mea ai fo'i e malosi ai tangata. Ua lau ola ola la au o Iova, o a rasi o le panona na totoina e ia. E whai ai e manuiti o lātou o whanga, o le kāsita o i perosi luna fale. O maunga maualulunga ma oti o le vau ia. O papa o mea ia e maluai se whanai. O nisi na o a fionga le atua o lo tala tala ina e le au tosi salamo, pese o tau loto, na solo, e wha matala i le atua manana foa foanga. Maana ngā luenga mamana, e wha matala ma iaile atua o lo tātou au na iai. Mai le aise ma whaia na whaia ia ngā luenga wana o ia lava. Mai ta tau ai ia te ia, le vi inga. Le atua lava le nā, e ana le atali,
na fio mai i le lalolangi. Lea na mafua i le pese. The Old Rugged Cross. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. In that old rugged cross stained with blood so divine has a wondrous beauty I see. For 'twas on that old cross Jesus suffered and died to pardon and sanctify me. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. And exchange it someday for a Love pese ale Mittis family ma le pese i le sa tauro le tātou ali ina utoi luas fulvanu me du tēna tāne le tasi. Alo fatu Chris Charles ma duia tele oi ma le hainga whaafutai le mafuta mai. Alo tātou iai i le nei au auli pes pusenga whalenganga ma vi inga o le tua. Love pese a sa vali o Keriso le sa tauro o Yesu. Na maringi ora
Ia malua
Alofa
O le tala I puapuanga ma le maliu o lo tātou alii o Yesu Keriso, mai le evangelia Luka. Ua oile I tu aso, o na ta oto ai lea o ia e tau mafa. Sa whaatasi mai ia le au apostolo e to a se fulu ma le to alua, ua whetala I atu o ia ia te I lātou. Ua tele lava lo manao e mo I aile nei paseka, ma outou, au le ioo I lo utinga, ua au te whai atu ia te outou. O te leto e ai lava, se ioo ina whai wina I le malo le atua. O na tango ai lea o ia le ipu, ua whaafetai, ua whetala I atu. Ia outou tango I le nei ipu, ma ia tufa-tufane ia te outou, a wā au te whai atu ia te outou. E a mata atu nei, o te le inu lava I le fua o le vine, se ia o mai le malo le atua. O na tango ai lea o ia le areto, ua whaafetai, ua tofi-tofi, ma avatu ia te I lātou, ua whaapea atu. O lo utino le nei, ua fua ina atu mo outou, tau te whaia le mea nei, e whai ma whaamanatunga ia te au. Sa whaapea fo'i o na tango I le ipu, ina ua uma o na tali sua, ua whaapea atu. O le nei ipu o le whenga inga whau lea I lo toto. Ua whaamalingi ina mo outou, ai peitai whauta mai, o ia te au I le laulau nei, le lima o le whaalata ia te au. Wa e alu lava le atali o le tangata e pei o na tōwhia, a o le nei tangata, na te whaalata ina o ia, o I tā lofa ia te ia. O na lātou whesu ea I ei lea, po aiso lātou o le ana whaia lea mea, sa lātou whewhina wa I fo'i, po aiso lātou e sili, a ua whetala I atu o ia te I lātou. O tupu onu ese wali I tai I lātou, o e pule fo'i ia I lātou, o tā ua I lātou o e angalelei. Ai le whaapea outou, peitai, o le sili ia te outou. Ia avea o ia pei o le au pito I titi, o le pule fo'i, ia pei o le au auna ia. A wā po ai le sili, o le ta oto ea e ai, po le au auna mai. E le o le ta oto e ai ea, a au nei, o loo ia te outou pei o le au auna lava. O outou fo'i, o outou tu mau ia te au I tofa tofonga. E wha pei o na tofia mai, e louta mā o le malo ia te au. E wha pea fo'i o na outou tofia outou, ina ia outou a ai, ma inu I lau ai I loo malo. Ma ia no nofo I nofo a lii. Ma wha masino atu I tu ainga o Israelu e se fulu ma le lua. Simonae, Simonae. Whauta, ua manao tele satani I a te outou. Ia lulu I a te outou pei o le saito. A ua o whaatonga mo oe, ina ne imawae lo whaatua tua. A o oe fo'i, pe a li ua mai oe, ona e whaamalosi ai lea I o uso. Ua whai mai o ia te ia. Pe te rue, o te whai atu ia te oe, e le vivini moa I le pōnei, se ia e whaafiti whaatolu mai, e te le iloa au. Ua whetala I atu ia te I lātou. Ina ua au ina atu outou e le ai, sa outou e te tupe. Po se ato, po se e vai, pena outou mātitiva ea I se mea e tasi. Ua whai mai I lātou. E lea I lava. O na whetala I lea o ia te I lātou. A ole nei, ai se tangata e ana se e te tupe I nā tangoia I ai. E whapea fo'i lana ato. O le tangata fo'i e le ai sana pelu. Ia avatu lona ofu e whaatau ai mai. O wā, o te whai atu ia te outou. E te tau ona taunu mai ia te au o le mea ua tuusia. O lea, na whaitau ina fo'i ia whaatasi ma e pāngota tā. O wā fo'i, o le a whai uina mea ua tuusia ia te au. Ua lātou whai mai. Leli ie, whaauta o pelu nei e lua. O na whetala I atu lea o ia te I lātou. So ia, Ua maliu atu o ia I whafo.
Ua savali atu le maunga o olive. Ua whaapeala na maasani. Ua mulimuli atu fo'i ona so'o ia te ia. Ua o atu o ia i lea mea. Ona whetalai atu lea o ia ia te i lātou. Ina outou te taro nei o mai le whaososonga i a te outou. Ona maliu ese lea o ia te i lātou. E pei o le tongi o le maa ona mamao. Ona to o tuli ai lea o ia ua tatalo. Lo uta mai a e finangalo i ai. Ia e ave ese le ne ipu i a te au. Ai aua le whaia lo loto. A o lo finangalo. Ona whaali mai ei lea i a te ia o le a ngelu mai le langi. Ua whaama losi i a te ia. Ua puapua ngā o ia. Ua atili ai lana tatalo. O lona afu fo'i ua pei o alu alo toto. Ua pa uwifo i le ele ele. Ua tūlai o ia sa tatalo. Ona maliu atu lea i ona so'o. Ua maua i lātou ua momoe. Ina ua tii ngā i lea lofa. Ona whetalai atu lea o ia ia te i lātou. Se hale mea tau te momoe ai. I nā tūla ia, i nā te talo, ne ia o mai le whaososonga i a te outou. O loo whetalai o ia, whaauta. O le motu o tangata ma le ua ingoa ia iuta. O le tasi o le to se fulu ma le to alua. Ua mua mai o ia ia te i lātou. Ma so mai ia Yesu e songi ia te ia. A ua whetalai atu Yesu ia te ia. Iutai, e te whaalateina ea le atari i o le tangata ma le songi. Wailoa i lātou ua whaatasi mai ia o le mea o le āwhai. O na lātou whai mai ei lea ia te ia. Lea li e, pe mātou te taia ea i le pelu. O le tasi tangata o i lātou, ua tae ia le au auna a leo se taulanga sili, ua tipi e se alo na talinga tau matau. O na whetala i atu leo Yesu, ua whaapea atu. So ia, ua lava lea. O na tango ai lea o ia i lona talinga, ua whaamalolo i a te ia. Ua whetala i atu Yesu i le au o si taulanga sili, ma tai o au o le malo, matoia ina, e na o mai i a te ia. Ua tau o mai ma pelu ma ua tongi, peise i o se puenga o se whao mea. Sa tātou le malu ma outou i aso whaisoo, ele i o mai lava o outou lima i a te au. A o lo outou i tūpole nei, ma le pule a le pōli uli. O na lātou puele i a te ia, ua taitai ma ave i a te ia i le fale o le osi taulanga sili, a ua muli ma mau atu Peteru. Wa lātou tafu le afi te tono le maota, wa lātou no nofo i lalo, wa nofo fo i Peteru fa atasi ma i lātou. A ua ilo atu o ie le tasi au na teine, o nofo mai tafatafa o le afi, o na pula toa lea i a te ia, ua whaapea ane. O le nei tangata fo i sa whaatasi mai ia. A ua whaafiti atu o ia i a te ia, ua whaapea atu. Funai o tele i loa o ia. Ua toi iti, o na waai mai leo le tasi a te ia, ua whaapea mai. O e fo i le tasi o i lātou. O na whai atu leo Peteru. Sole ele o au. Ua mawai, pe atua le itu poe tasi, o na whai atu ai leo le tasi. E moni lava, sa ia te ia le nei tangata, a wao le kalilaia fo i o ia. O na whai atu leo Peteru. Sole, o tele i loa le mea e te whai mai nā. O na vivini lo leo moa, a o tautala o ia. O na whaliu leo le lii. Ua sila atu ia Peteru. O na whai mai ei lea o Peteru i le whetalainga a lea lii. Na ia whetalai mai i a te ia. E le vivini moa se ia e whaafiti whaatolu mai i a te au. O na alua i lea o ia i whafo, ua tangi lotu ia. O tangata ua taofi ia Yesu. Ua lātou tauemu masasa i a te ia. Ua lātou fiufi o na fofonga. O na pō mai ei lea i o na fofonga ua fesili mai fo'i i a te ia. E te i te mai pe o aina na pō atu i a te oe. O isi fo'i upu e tele ua lātou upuleanga ai i a te ia. Ua ao o na whaapotopoto ai leo le tau pulenga o le nuu, o le au o staulanga sili, ma le au tusi upu. O na taitai atu lea i a te ia i la lātou fono, ua whaapea mai. A whai o oe o le keriso, whai mai ia i a te i mātou. O na whetalai atu leo ia i a te i lātou.
Pe a whai o te whai atu ia te o tau te le tari tonu mai lava. A whai foi o te whesiri atu ia te o tau te le tari mai lava. E a mata atu nei o na nofo o le atari o le tangata i le itu tau matau o le atua mamana. O na whai mai lea o i lātou uma. O e foi ea le alo le atua. Ua whetala i atu o ia te i lātou. O au lea o au tau whai mai ai nā. O na lātou whai ane ai lea. Sea leo ngā o sa tātou toi moni mau. A wā o e tātou lava. Ua tātou whaalongo i lana lava upu. Ua tutu i lunga i lātou uma lava. Ua taitai i a te ia i a Pilato. O na lātou momoli e le i a te ia. Ua whaapea atu. Na mātou i loa le nei tangata ua ia whasise i le mātou noo. Ua wawao foi o na avatu o la fonga ia Kaisara. Ua whapea mai o ia lava o le tupu o Keriso. O na whesili mai leo Pilato i a te ia. O oe ea o le tupu o tangata i utaia. Ua tali atu o ia i a te ia. O lea lava. O na whaiane leo Pilato i le awos taulanga sili ma le motu o tangata. O te leiloa se mea e sala ile nei tangata. A ua la tau finau pea, ua whaapea mai. Ua whaoso e ia i le nuu. Ua o i utaia uma. Ua afua mai i Galileia o mai i nei. Ua whaalongo i Pilato. O na whesile ane leo o ia, pe so tangata Galileia o ia. Ua iloa e ia, o ia mai leitu malo o Herota. O na avatua i lea o ia ia Herota, o ia fo i sa Yerusalema ia o na pō. O ilo atu e Herota ia Yesu, o na fia tele ai lea o ia. Awa ua leva o na fia mata i a te ia. O na o mea tele ua longo mai i a te ia. Ua whaamoe moe foi o ia, na te waava ai se whaailonga e whai e ia. Ua whesile mai o ia i a te ia i upu e tele, a ele itali atu e ia se upu i a te ia. Ua tutu ilunga le awos taulanga sili ma le autusi upu. Ua naulo la tau momoli i a te ia. Ua whaaleanga ina o ia Herota malana au, ma tau emu mai i a te ia. Ua la tau wha ofu fo i a te ia i le ofu pupula, o na toi au mai ai lea o ia i a Pilato. Ua toi le lei o Pilato ma Herota i lea lavaso, a wasa mua i feitanga i la ua. O na wha poto lea e Pilato le awos taulanga sili ma le au whaipule ma le nuu. O na whai atu lea o ia i a te ilatou. Ua outou au maile nei tangata i a te au. E peisia i se whaase seile nu. Whauta mai foi. Ua ausu e su e ia te ia i o outou luma. O te le i loa se me sala ile nei tangata i mea ua outou molia mai ai i a te ia. A ua le i loa foi e Herota. A wana ia toe awina mai o ia i a te i tātou. Whauta foi. E le i se me ua whaia e ia e tu sai o na oti o ia. O le nei foi. O te sasa ia te ia, i le o te tala i nā tuai. A ua alanga mai le moto o tangata umalaba, ua whaapea mai. Ave ese ia le nā tangata, a ia te tala mai pārapa ia te mātou. O le tangata lea na tuuina i le whale pui, o na ole fau vale sa whaia i le aai, ma le whasi o ti tangata. O na toi tau tala atu ai leo Pilato, ina ua fia tatala i nā atu Yesu, a ua lātou alalanga mai. I nā whasata roia, i nā whasata roia ia te ia. Ua whai atu whaatolu foi o ia ia te ilatou. Se a fo ilo na leanga wana whaia, o te le iloa se mea e whaasalai nai o ia i oti. O leo foi o te sasa ia te ia, i le o te tala i nā tuai. A ua lātou whaatawa nau mai ma leo te tele, o whai mai ia whaasatau roina ia. Ua mā lo o lātou leo. Ua whai atu Pilato, ia whai alo lātou manao. Ua tatala ina o ia te ilatou, o lena tu inatu i le whale pui, o na ole fau vale ma le whasi o tangata, o lātou whai mai ai, a ua tu inatu e ia o Yesu i lo lātou manao. Ua lātou tai atu i a te ia, o na lātou poe atu le ia Simona, o le tasi ku rene, ua sau mai le vao, ua lātou whae i a te ia le sātauro, e whaafua tai ma muli i a Yesu. Ua muli atu i a te ia le moto o tangata i to tele, ma whawhine, e ua tau whaitangi tui, ma tau whaitangi au we i a te ia. A ua whaliu Yesu i a te ilatou, ua whetala i atu. Tama whawhine a Jerusalem mai.
So ia le tangi ia te au. Ai au tau tangi ia te au tau. A toa foi ma au tau whanau. Whau te foi, e o mai o naso. E whai mai ai tangata. A mu ia e ua pā. Ma whawhine le i whananau. Ma susu e le i susuina. O na whai atu lea o tangata i maunga. Ma fuli mai ia te i mātou. E whai atu foi mea mā poe poe. I nā uwhi uwhi fo ia te i mātou. A wā a whai, e whai anei mea i le la au mata. Se ase mea e whai i le la au mango. O isi fo i pango tatae to alua, wa taita ina atu whaatasi mai ia whasi o tia. Wa lato wo o atu le mea ta ua le ulu po'o. Wa lato whaasatauro ia te ia i le mea. Ma e pango tata, o le tasi le tu tau matau, ma le tasi le tu tau wanga vale. O na whetala i atu lea o Yesu. Lo utamae, ia e whaamangalo atu ia te i lātou. A wā wa lātou le iloa le mea wa lātou whaia. Wa lātou whai le vili e tufa tufai o na ofu. Wa tutu mai le nuu, ma mata mai. O le au whai pule foi, wa tau emu mai a te ia, ua whaapea mai. Na whaaolaina e ia nisi tangata. I nā whaaolaia o ia te ia. Pea whai o ia o le keriso a le atua, o le ua filifilia. Wa tau emu mai fo ia te ia tangata tau, wo ane ia te ia, ma avatu ia i le vineka, ua whaapea atu. A whai o oe o le tupo tangata i utaia, i nā whaaolaia oe ia te oe. Sa iei fo i le upu wa tu sia i o na lunga, o le tupu le nei o tangata i utaia. O le tasi fo i o e na pango tata ua whaatau tau wina, wa upu leanga o ia te ia, ua whaapea mai. A whai o oe o le keriso, i nā whaola ia te oe a toa mai maua nei. A ua tali atu le tasi, ua wawao ia te ia, ua whaapea atu. E te le matau ea i le atua, ina ua tātou sala whaatasi, ua tonu lava a tā sala. A wā ua tau ia mai ia i tā ua tusa ma mea na tā whaia. A o ia nei, e le aise mea e le tusa na whaia e ia. O na whai mai lea o ia. Yesu ia e manatua mai au pea e a fio mai do malo. O na wheta lai atu ai lea o ia te ia. E moni, o te whai atu ia te oe. O le aso tā te whaatasi ai ma oe i parataiso. Ngo oi le tū tonu o le la, o na pongi sā o mai leo le nu. Ngo o lava i le tū lai tolu, wa whaapou uli ina fo i le la. O le ia pui pui fo i o le malu ua sae luanga le muina. O na wala awa i leo Yesu, ua leo tele, ua whaapea atu. Lo utamae, o te tuu ina atu lo unei anganga i o au. Wana wheta lai ia upu, o na toa i leo lana mānaba.
Wailoa le taitai o le toa se lau le mea ua whaia. O na vivi i atu lea oia i le atua, ua whaapea atu. E moni o le tangata mi o tonu le nei. O tangata uma o e ua poto mai e mai mua i lea mea, ua wawa ai mea ua whaia. O na pōpō lea o i lātou i o lātou lava whatawhata. Ua tutu mamau atu fo i tangata uma e sa māsani maia, a tō mawhawhine e na muli mai i a teia mai kalilaia, ua wawa ai mai i lātou i a mea. Whaauta fo'i, o le tangata e ngoa ia Iosefa, o le whaipule ia, o le tangata ami o le lei ma le tonu, e le i awai o ia i la lātou pule, ma la lātou mea na whai, o le arimataia o ia, o le aile o tangata i utaia, o ia fo'i sa whaatalitali atu i le malo le atua, o ia lea ua alu atu i api lato, ma whaano i atu i le tino o Iesu. Wana ave i foai, o na awi lea i le ia lino, ma tuua i le tuunga mau na foa i le papa, e le i tuua i lava se tasi, o le aso lea o le sauninga, ua lata le sapati, ua muli atu fo'i fafine e na o mai maia, mai kalilaia, ua lato vava ai le tuunga mau, ma le tuina ai o lona tino, ua lato toi fo'i atu, ua sauni mea manongi, ma suau o manongi, ua lato malolo fo'i le sapati, e tusa ma le poloa inga.
Ia, o te toe whātalo whātu I le whāwhonganga le tunu o le nei fwoi tū la o le awhiawhi, ma loro sa I fua manuia, ia o le whapoponga fo neo le tātou por kalame o le wha malo mo whatunga, pe fwoi o le māsani ai, ia o le te fia le nei awhiawhi whairo atu, o e fwoi le tātou malo whaalolongia, o le sunga il whawhengainga ia pule lua lua, ia mai lau whai pese o le ola I wavenga. Ia te au lava ma le whaaloalo, whatalo whātua I lau sunga il whawhengainga pule lua lua, ma loro sa I fua, ia patalo fatfo I lau sunga le o tu fue ia mai se foi le si fonga lau mua ia mai se foi le pa fonga anga sa moi te mali I mo fai launga ia pa pe foi ia pa tua matos ia sa o ma sa to mai tai ia male malosio o sa mo ia mai se ia Nau whainga runga tofi ale atuai. Apostolo perfecta fai evangelia leo leo ma moe fai a onga tuspaia. Fai se au sosoani ki a kono. Ia o a lava tofinga. Ia whatalofa atu le suafa o Yesu. Malo. Ia te au fwoi le awa ma le whaaloalo e whawheloa I whatalofa atu e lau sunga le whawhenga pule o le anganga fwoi nei porkalame o le ngō le porkalame o le whamalo mo whatunga te tonu o le vaitau nei wa ta pena uma le lalulangi e maise lau keu isiano ia e whamana tuina le maliu o le tātua li imolona toi so I fua manu malo mai ia o whetau I le lei ama le whatalitala noanga wa o le maitawina I whatunga le ola I wavenga pi e tele lava fwoi na pese I le sa tauro ia le ua tātou si le fia fwoi la turuma tātou I loa le sa tauro na sa tauro na iro tātou li ia e lau sunga le whawhenga pule o te loa le pela vatu le ava noa ia e whaeloa fwoi ia fio anga manu ia e maise fwoi le kale sia o longa lue ai po se isi tua ni usila o ia ia whaeloa mai ma le whaaloalo whawhitai ia o lo nuo whale asi ia o le sipito sa le longa ia o le kalesia leo te ngalue ai o le Chitia Keriso. Samoan Church of God ia po le kalesia le tua. I nei au kilani I le nuo manurewa. Malo whaftai. Ia le lei. Pule ia o a maila au kilani nei taimi o le afiafi. O le matua I maa nei o le tau nei. Ia o maa whanawhana mai o ana pōna. Palongo atu pe o kau saule maruru. Ia, malo whaftai, ia e pe o lela ta so atu lo le nganga o le porkalame. Ia e fisiringia fo ila usunga el whawhengainga. Pule o le ta leni pese le au a whamealo whaina ila usunga el whawhengainga. E mawhaiona o fesili atu whapea ile ngoa la pese o le ola I whawenga. Ta mata mai ina. Whena maa fua mai ai se afo ina whaingoine lau whai pese o le ola I whawenga. Ia mo le siri tufue. Ma le whaafonga sa mo. O le taimi na pu e ile li pine mua lava le ola I wavenga. Ina ua umana pu e le pese le alofa Yesu ia te oe. Ia ua langona na sole. Pe ia la mau te tonu o se eka o tonu salsa hoi lea o la eta pua I le atua. Ia o fta ngisi il matu jima. Ia ua fusi e lesi na ua umo puema. Ia mātou malwhawhengai. Ia ai mau te oe pue le iloa se ingoa. Ia ai te iwa umona pue. Ia ai whai me lor whawhengai. Ia whai ingoa le tātou tim ia ola I wawe. Ole au wala le na mau ele ingoa pe o. Ia wa si le fia hoi tu fue. Ia e pe ole pala na whai e ele atua le wawenga. Ua raina I ele tangata ola I lungo le funga ele tau te ia. Le tatu te vai ua tangata le lalola. Ia ono va venga o le atua. Ia te ua ia. Ia pe o va venga o le atua o aso lava o tatu ola. Ia pe tatu te mana uni va venga mta tia foi.
ia tātou le ola ma le malosi ma le ea lelei le mana vai ke ala mai tae au le malosi ke mo le pō le file mu o le tau te iei vavenga o le atua e pei hol nei aso Malo, moni lava sa no. Fa tai tele pule mana o ma fu ngala len fa ngo le fa pese le ola va venga. Tu sa la o le alta usanga le. o le afe iwa se lau walu lima ia novema Tu si iva va lima. O lipine mo ala na. ia o lai vavenga mo na O ai ni sui o la fa pese o e mana tua ni te. Sa ia i po ngor si ti mo le. o le sunga ia le vale va le o foi fe au temi nei ia o mai le nu o loto anu ia o le sunga ia tu pou ia o na nu pe ia o le nu o tu pou a pia ia o le li le o le chefo le fusu le o ia ole atali ina temina ia e fai ngoa ma to fa ile o lo atali ia wa pe o lo atali i ka manga o reise o sol na ia todo la foi pese ia ele mate ia male anko reise fo no ia tupu mai kale longa o matamu ia ma Samuel kale longa fo asa ia male sunga ya lauta ia mai whangaloa a whenga ya whereti pesel ia foi ole o sale longa fo malo ia tele sole le taimi na wha mau popo ali la foi pese li malangi la tau pese tu e fesilia tu la ila lo sa mole o reise fo o pese po o taina se me fai o sefo sa ta ki palau o ia la le masau mai langa drama tono si tilia usa o le taimi to a taua o le ta mo sefo ia ele tala sefo asa ia el matutin a taua o mai langa ta taimi na ia o taimi na o ia le titi la fai ia o ia la titi ia malo ia tele ala sunga pule o pese ia na tusia o le pese mua la tusia a wai foi na tusia pese ale ola va venga ia mo le fa se siri tu fu ia o usa tusia o mama tu pese ia o tusia o mama pese ia o pese foi na tusia ia e pe e mo o mai ele anga pa ia upu ia ta ita ta rule tusia pese ia ole me vole tu spese ia te i ole tu i fai mo fie ia te uia i la u tailo i stanga te pese ia au te ia fai mo fie a ono le e musu ina te le nganga pa ia ole tua ma talu tu si la lo upole te le ala pese ia te tu si ina e a ho ile e a maya upu ilo toloto le nganga ma talu tu si la ia pule ale taimi o le aso afu fuanga la fai a mai lo upu e lo tu si lo ila e ho fai nga luenga pese le lo fai esu ia che oi ia tata no atla pese na pe u mana fam tala ina va nga le a sunga pule o pese la na sa o tu si e hole le te no fai nga luenga ia o si me ta le la au le fale ia ma e foi le e pe o se fa manu yanga me te mi a mata mai ia wa esa matano tu spese mai le loi por rua ia la come mesera la vai taimi le e termina le fitu valu Fato afa mautu lo le va venga mulmuli ane au kilani le ha fato afa mautu mulmuli ane lo le va venga au kilani va venga ia kwa termina au kilani o le no ina ele e sa valia ke viso ele fa ia se ripine sa valia ke viso ia se ripine la fa i fo ina au kilani malo fa tai tato e fo ia tula ile tale ni na e malanga mai mo tale ni mai sa mo e ni se utu ama ainga le tale ni le pese fatu pese pe o ele u ama talia ta usawa sa mo le va o pese oi ele mato e kare sia le papo tonga le tu e fale asi votara ititia
ia ini aki kala ma pese na tai ia ole tala la lo tama ia papel ole olona tina sa i le au fai pese ho ile ale ka iti i kale mo le ia i male wali ia tama le ia ia ole wali na al mato wa inga i sale mo ai ngo tina lo tama ia ai olo ua mana tua uia le li o mele ole taleni le ole na lo fale mai le tua ole me no mau mai le li i temio walu ngaluenga le tua o tanga lue mai ngaluenga le tua malo e la dia pese na tu si za mo ai tele malanga mai ni le aila ele ai ma se pese no tu si e sa mo tu sa mata mai lo tu singa o pese inai porua malo aftai tata no ala pese le e alofa Yesu ya te oi tai wai ono to te le kalesia lava i tau o te amane te mi lo fa nga pe fa evangelia pese ola tonu le tala anga o le pese le o le alma fu anga tusiai o fe tusiai fa fe na mau le fati upu la sunga pule ole pese na no tusia mer te mi o fa nga luenga i nei Wellington i nei o kilani o i nei o kilani ia ole sa i linga ho ile lia o te mea le maro suola ng pongi ma le talo ngate tau sa ili le aso na ia ua hunga le ma fau ile li naso tala uma ole ta ua ia nei fo le mea lang pongi ma le talo li tufu ia moni la se au wala e mbatua i lata i alta ngata i le li ia ole te mira na tusi ele pese ole tu solo pese tu si malo i mata i falfanga ore lola la falfanga ngai sa walu sa mai de pepa ia ma ta pa me ha unga tu si ila lo upu ala o sawa upu le pese la to ia malo u okay lo ya o le tua ma fua pa ha ma fau ia se pese fai mo fien ele tinga ina te lea u hoile kau mawa whau o ona o te idoa e au ione o le pese mai lea nganga pa ione tu o le pese pa manatu ai i tangata ia po o ai lama whaalongo mai po le tangata o laua mawhatia ia po le tangata o lae mai po le tangata o se whaafita uli no na ai po o ai lama e lo le pese a mai e lea tua e te fai loa fa manatu e alofa Yesu ya te a we te fai ese me ele anga i foi la apostolo Paulo fai de leo fa pui wai e te fungale wa le mautonu tangata o le lopolar me afa ia e tauan tato mafofau o lai e tangata silia tulo na alofa ele mauala o Yesu ina ua mauala upo le pese le elofa isu ia te oe falfenga luenga. Na whawhela na iei pena ngā luenga na taimi pesa e manava mai alu whaile fati pena mau ea malfati le taimi lea. O le pese so le na mai ea malfati o le pese. O le mea ngā o le uki o fo. O mai ea le pese ea mai malfati o le pese. E le i kau usa mai ea le pese mai malfati o le pese ia. O alua wha maula lo pepa o sau o umale ngā luenga o fale ia o la kwale o su fale ia o la ngā wha ili whai asto nai ia ave loa o tim malo so ma le ia te le tala anga o le pese na o le si pese lea e le wha pea tama fo i mai e le tala ma na ia le wha mtala le isi ali i le pese lea wha pea la le tala wha mtala ele ali o se urunga ali ke wisiano ua whaile wha anu numi ar tama ua ola malesi fine. O na nofo tau tasi pele o stinasia. O tausanga umala ia sao tama e alu e tinale su esana mea alofa e malonto o lua e uia ele o toi whatasi. O na alu nole le tio ke wisiano ua mai ei pese umai whatau ia tama. Ai mai ela ma le pese elea tama fo i mai. Na wha alongo longo ila le tama i le si tio le mea alofa lonto o lua wale ua le o toi mafuta.
na toi fo il tamai non to lua ono le pese na ele pawa ma le mana upu le pese la ye le pese na ia na toi le leire ainga ia mulmuliane ma liu tina ka nesa pe ole si tala na ole pese ole ale umina la tau sanga le fatu ele pese na ole pese na fatu le valu ono ia vai la ole tau sanga pon salpo luafe ma le valu luafe ma le iva le tupo le mele o tfam tala tune ale o mai le mana ole ole pese male ole alma fu anga fatu ele pese le se mea mo ina tupu pe ole fe au foi wa vatu ia te oi ole vale la usau no anga tupu ole pese le ole valo anga le valo anga le pese ole valo anga le mea na tupu le mo fai le fatu le pese ai le tupu usau le mea nga mai ia le atua ia te au fai ngole pese ia mo walu a utusi la le pe ia le lo fai Yesu ia te ma lo ule loa yeise mea ho le tupu ia anga kupua ia a pemirali ia lo ko fantasia ko ilva anga ia leo o menga le ko le o ke ma ko ia ile tuari tu sa o le ia ei pese ke fai e faaringa le anga fai ei foi pese te fai o la o se la un ei foi pese te fai o se le o tupu ia o pese ia o fai e pese ia o me foi o mai ele atua ka tango e fai ia malo tale i loa ei tangata o lai sini ngalo ele atua e fa mani ai nai la tu malo fa taila nei tu fue mani foi o tolo i mata istenta e vona esa uno mani vai ngona ona e tate lo i moni tate lo la unga ia tu e fio la ia ai wa vena ma lo fale tua mata la unga ko ngai usu mai tu fa fine i ngalo le li malo fa tai sa le ia e pe ole anga ngana po kala me fa malo mo fatunga ai e se anga i se loto i se ai nga to e fa le ia ma to ia ole anga na le pese ole vai ngalo te fiu siling ia le sunga al fa fenga pule ole al pese mo la va le tusia ai fia fo ila fo i pese o e si le fia le tusia mai la va termina o mai termina o le pese mo na o tusia o le pese ngo tango fatti le fatti sulve le pese volele sulve tatia ya o tango la u fatti le pese fa le nga le atu ai tamba u sa lo tong o il pese vela sulve tatia e a fia ma wa se sa o ia o pese mo o fatua ia so e lomere ma pese na a o angi ma lo si mai le mtang ia ia ba pese lo poru malo fatai o fia la ni pese a toa pe atu fatasi pese ana i fatua lo sunga pule o le mai taua pese tele pese o tele a pese o faina fatu ia eu mai al te ni neo le fo ia si pese i le ele tu i lipin o le o ma ele i puei o isi la o pese ia e ta ua o fati a mai ale ia upol pese mai mal fati o le ala le au te lenga o pese fa fena maua o fati e su e mua upu pe o le tali pe o le fati o le alfa asolonga o le fatunga vo o pese le sunga pule o isi pese a fo ie o fati a au mai a te au o tasina me voile o te ofo i fo ia ule li ona o isi pese e au mai a le atua e te au le pese ma mai malfati ia a o isi la pese nai o te whaonga ina fati fo ia istangata fati e spes pālang ia a le tele o pese o te whaia o pese au mai a e le angangore ima mai mafati a taita te lenga o pese e te whaia o le si vanga te fsiringia mai la matanga o pe afua isa moa fa solo mai nei na ile lango a inga mesi a inga uso no tonga lu to fa moi te le ale lango te le lango ho ya ina a inga mane pa na u ya
ai mai se le kale sia le tua ia wa pe o le kale sia le tua lango me alofa le tua ia a fai ti te le au si ti mari pine ia e fai a mo nga luenga le tua o ele ua matua lo so i fu tu lo lava fo i le tu singa o pese fa le nganga fa fe fena e mai tau ina o le tama le o le teine le o lo i se me alofa le tu e lausi le sila fa tama fa le nganga i fa na u le kalesia po fa na u le tunu ole saya mo si tu fu ole tele o isi te maiti i matu fu e kalesia ia o te le malama ina tu pe fa feo no awali tele ao o tangata o te fai e o le i le mea lofa le atua ia o e whaonga ilo so i fua malo o ia o le tele la o isi tangata o te fai e ia e volele o pawal me lau te tautala ia malo ule i loa e a hoilele o se mea hoilele o le atu pua ia ai te o ka wawai e rei e mo ia mea lante fai e tangata ia o risi ui vaenga ta te iloa ili tangata o le ili mea lofa le atua a ke iloa ai te tonu o le au te lavou ia ma le tūla i mai e wai e teimi e fai au fai pese ia fiafi ia wai i wai li sta mai titi sa usu le pese ma kua i wha uwina ia wai si le fiata tu tapo i le rea di e roe ai si la voi e te vai e ia tangata sa o pese ma tu fa wina la pese le nga pa ia e te o me nga ta te do ai tangata la ia na lo fa le tu ba lo fa tai ma le tele la sunga pule afa pete fa tu la ina o pese vo le mai tasi o se fulu o le alfa tu la nga pese o la vai mai numero tasi o se fulu pese na tu sia ile pe a foi le vai tanga fa tu langa o pese le mo i laulisi o pese de tusia o pese lu o pese tolu e fa fena e fa tu langa ina la ni pese uma na tusia mai le tasi sa top 10 o pese tusi po top 5 fo ole tusia la usa no nga tu fu ole pese ale sili no ona o fia ia pese ole pese le si tire o Yesu la pele o Yesu la pele o le pese vo nga tu si te mi o la sai linga ile o te mi vo nga le ma fuka ku de rita talo ma o mai vo ile nga o le tu e ke nga te mi o kupulo ka lo foi le lima pai e le pese na me nga le ngo no fa un meta si el pese nga ya wa ye flope o que tena ngona ina le lofo Yesu e sidi a kulava ero se sina i le lofa na lofa ya kia wa ma fa wa uia ya wa tanga tale a ngama ma fa tau wa ia wa ia ta itau wa manat mai ide li mo aftai o le vaenga leo te FFC le lausunga pule. O le a sau fautuanga mo tupulanga la alvao le tunu o lo tusia pese malangi ina pese. O la fautuanga ya wa uyo pese pa le nganga. Ya wa talu mai lavango no fatu pese te le fai agi pese fo ia fa la lang. Ia. Te fai a pese fa le nganga tu fu nga fo si le fie la usu. A la fautuanga mo i la tō e o lo i aina lofa le atua. Ia. So anga, a te whalango lango i pese nistanga te te alu eus. La fautuanga. Ia. E tau fai sau pese i a Yesu. E sau pese vi i a ile li. O e ro i aina mea lofa le o tare pese. Ia, fai sau pese mo le li. Ia, le si tūlanga. Ia, o te whalango lango i pese anis.
nanga le mumu lau me alo ai mumu lau me alo ilo tanga o e fai lau pese le li o lau pese fo e ngai te tango fai le li e mua e mangui ai ia no ko le mangui nga istanga para fa na rongo lau pese e se fo tuanga ia e ngalue ina le me wa vasu le li ia o wai te loe le ko e ve le li nga me o lo fa maniang a e ngalue iai ele a ve le li ia ai fa o popo le li fa maniang ia o ia se tali nga tu fu le vai malo tai mana ia tele salo ta ua tele mo le ulaiti ia mo le tupulanga lalva o le tunu le ia ile me alo fa tauna fa mu le pe Paulo ia Timoteo ai ina ua pasi le tele o tausanga la usunga pule fa tunga tuai le ola va venga le ile lo fa Yesu ia te oe tama fo i mai tutongi le ola ma le tele lava o pese e ini sina to su e atu pese ia oe na mafo ina to pu e le CCT fo e fa tau pese ia e vange cha wa tu fu ele ala o to pu e pese na le to pu e taluai no so fu o video ia mana o era te e fai sa si ti a ia nga ngai o tanto pu e mana ara ia video to pu e pese na lo fa Yesu ia te anga o lai to pu ia a sa fa tu mai fo isi ta uma pu li pinena ia ai o mai si fa me pramu to fa ia lo pese ia o nai te lo lai ma vo Paulo ai nga te mi fa un o pese ia te lo ia pa fonga ai lava nisi o o pe tanga tua yo pese sa ole ia o wa o tele o tangata fa mai e po ai si dia fa ku e fa mai a o mana na ola to le la va venga mo ma lo la va venga lua malo e o foi la le ngo ia o au tua mai fo inistanga te nei fo au na mai stanga ra mo su ye le ngo ia ai sa wa lo ai lo foi pese le ngo le ola va venga ia ia wale si foi mea ia pe o le ngo a mai le nga le ia sa ole o fia to volume le ola va venga mai CCT ese mai le ngo fa ngo o pole fitu le wa ye pe pule fa fena maua le atunu ia UCT ma CT le ola va venga fa fena la sa wala fena la to mauai pe a mana o umata po kala me fia tala no fa tau mai a pese ia e ma fa yanga maua tu ia urfane ai tanga te mana o mier city ia le suma ia pe vini mela nga le lua fitu rua val o i somo tu fa fine tala le ia o au na fia le tu ai le fatta fai taulanga me le fatta fai taulanga ia mai se foi era tunu pele sa mo ia manuia lo walo atu ile tamna tuino le meliu le ri e to ye o ia tu mau ia o tu manu malo mai o ia na ye wo ia tamnu ia tele lava le tu ya se upu pa o papa ila fa fom ia la foi no le aina pale le tu lo final ia ai ola le au mai le lo fo Yesu tai ba lo fa tai le sunga pule ia ve foi au fa masuia le pule ma le fa lo nei ma le tunu lo fa fo mai mo le 12 fa tai tele lo taimi a ma lo mo fa tunga le fa tuina fo le tele o futia walu mo usanga walu le lava lo fa nga ina to tele o le ye ma ftanga o lo ai ina fina ngalo ma lo tonisi ia ua tau la foi ia au penga o taua ia ua fatu na ile tua ia wa VPP se fa manatu lo la to so fu mo mato wola mato talo mo pelo so fu lei mai se for tua no falo pa io le kalesia ia e tato felona ipea ma felo ipea ia mato fa manuia to ne vai tau le sunga ia fa so fu mo nei taimi pesela ne entusia le sunga le fa venga basta pule lua pe ona tala no atu por kalame ole aso so o atu pese na lua e alofa Yesu ia te oe ma le isi pese tama toi fo mai. O le tautua le nei si ufonga le lau mua lua sifuru vanu milu te wa te aile lua, ta alofa lava.
soe e alofa Yesu ia te oe wa madua o ia ona o atatou a mioleanga wa momomo o ia ona o atatou soltulafono o i le tangata Kalevari ai o le hala o le atua soifua e le ai lava se tasi alofa e tusa malona alofa a wawa tu ina atu e ia lona ola e suia iana uo Aleluia se aia sa uva ai i lona tau tau mai ua tafe toto ai ona poponga ua lafa i lona ola e alofa Yesu ia te oe e alofa Yesu ia te oe e alofa Yesu ia te oe ia so uma e ala le nana maliu ai i runga Kalevaria ina ia ola le tagata ngasala ina ia ola le tagata ngasala Ina mātou mawhtanga mo umatua. O a umasio tina e fia fia tele ia Yesu Keriso le li whaola. A o tama, e fia fia tele o ia i tu ina nau na rolangi. Masa ai ua i lava ina alu e se atu o ia ma le mātou ai. Ai tu ua na o a umasio tina. Ina ua alu e se atu tama. Sa ua aia se utina ua malingi lava ona loi mata. Ai na oma na tua ele na taimi. O lo ua tua. Ele aise me whaina tai. Sa au nofo te talo loi lunga o le atua. E tu sama le tolu masina. Ma o upula nei o lau te talo. Lo wali ie. Kia e alofa mai lo puapua ngā. Yesu e. Feta lai lo wanganga i ata maa ina ia toe fo'i mai le ainga. Lo wali ie. Lo watu ai. Safia va ai ata maa. Safia va ai ata maa. Ua toe fo'i mai. Ai wa motu si ale
Ina ua mawae na tolu masina. Sa o wa aia tama ua toe fo i mai. Maona lava lava. Ua masa sai lava. A o na loi mata. Ua malingi whaawai. Sa o ta moe atu ma fusi mai tama. Ai whai mai na upu. Lo watali ie. O anga sala i le o le langi. A toa ma o lua ma lo tina. Ila sana so ai. Na macho o ai ma o matua i le lotu. Ila taimi o saulinga. Sa o wa aia tama wa malingi lava o noloi mati. Ina wa o le taimi o le wala au. Tau ilo atu tama ua tūlai i lunga. E talia Yesu e vea mali in whaola ino na o langa. Nau fia fia. A wawhai mai le fionga le atua. E oli angelu langi. I le tangata e o tasi ai salamo. Sia
Thank you.
Olo e whawhau mai le tautua si whongo le lo mua le nei tū lao leo uli, pe whau nā whai ratu te teimi o sola, e i le teimi o maina i tātou mālo, ia ua whala ulia le tātou porkalame, pe spese atu fwoi nei pese whale nganga ma whaaso atu, i le tā lenia nei whanau, ia le ua toi awha minuti o na tā leo le tolu, au te fia e whai atu, ua na whala ulia le tātou porkalame, i le fionga ia vai o unga, whono pula mawhiti. Ia au i mai i tātou porkalame, e iaina i o nā halo. Ia e le leipe fia la fo e tātā ia ki tara ma wapea ia o le alawa ngoa la no mana ia le maiti pese atu. Ia pia le mafua angana o le porkalame le fiafi, ia le la maula no e whaasoi mana i whanau, a mai se le fionga ia vaiunga, e anana i o nā halo. Ia, o te fia whaero atu, ua maula wanoa nei tū la, whaataro whātu e lau fionga vai unga maa lor, so i fua manuia. Ia, so i fua manuia e lau sunga tu fui. I le amba lava mali whaaloalo, ia e whaataro whātu e lau sunga. Le sua whamanu maa lo Jesu Kiriso Nazareta, ia e whaataro whātu e lau sunga i le fue o lo tu le fue, a walto veino le tātou porkalame, lunga le si ufonga le lau mua, le nei fo i vaenga o le asupa ia le asolo whapeona tātou whaamanatu i nai, ia le maliu fasia o lo tātou ali whaola. E whapitoa fo i le whaatalofa i le whaafonga tāpua i le tātou atunu, sa moa o lo whapeo na whaafonga mai. Sui sunga i whaafengainga ma whaltua, ia me se fo i le loa lo tātou atunu. So se tāsi lava o mwhai o na maua mai le whaasalalonga le nei fo i vaenga o le aso maliu. Ia o te whaatalo whaatu i atu tō. Malo so i fua, malo le tau ata i tiu te mawhai vai pēna i fo. Ne yaso tālofa lau sunga tu fue. Ia, tālofa vai unga. O fia lava ua e mawhaiona e su mai ma maina i o walo. Ia pe ona tala noa foi mo wala ulia o e tātou porkalame mana i o walo. E mana e foi whai loana i o fioanga e meise ia o le tūlanga o leute i loa lau sunga le lia wao. O le kare sia o lo e ngalue e ni teimi. Ia ona tātou se atule na i pesenga whale nganga foi o le fiafi man wha loano. Ia malo whaaftai ia mo le silo fia foi o le tātou tunu. Ia o lo ingoa o vai o unga usunga fono ma fiti. Ia o te saumai le nuu leo le whanga o li i savai. Ia wa o whai poipo tu fo i se teine la le lei. Ia mai le fioanga o safa toa i le whanga i le motu fo o polu. Ia e toa fitu le ma whanau. E toa tolu ia tama, ia ma teine toa wha. Ia o toa lua fo i a whanau al ma whanau. Ia le tua i nei wha manu yanga. Ia ai o le foi la o mato ye o mato fatasi mai foi male mato o foi pese nei ia o sia fa na lava ia mana ia en la tu ina tu pe ia te la o nei se fa i lo foi o la o tangata ia ona tanto sabli vale tu le nisi va engalo sunga tu foi ia mana ia taro falava o lo uingo o manai mafiti o te sau main o safato polu ma le fanga o le isavai Fiu tausanga. O fiu tausanga. Sifulu. Fele te a o ngai nei. Wainu e mata. Wainu e mata. Ia malo. Ia, sunga tu, sulu. Ia, tarafa. Wau tu meni mawhiti. Ia e sifulu ma leono nei o tausanga. Ia e vi tu ma wale awa no lei what's it called, like reform Capital Radio. Yeah, on for Capital Radio. Malo, yeah. Malo, yeah, le leve yunga. O le tfif sili atu i le ta lenia na yuwano le iloa ta ki tawa. Oina wa ia ta tamiti. Yeah, malo le faftai mo fafsitu fu. Ia o ui e tasi ase ki i le kodo le o le ki tara mwhai no tai. O le koda na e tasi na whasuru i lau whanau. Ia le umatua mausalima, matua le le i tātala o le ia wado ia tamai titi e whaalau tele lo na ia i loa. Ia e peo si koda na e tasi na o wa oina iai. Ia le la o lau tele ai le tale ni al whanau watu lau sumatu. Ale alma fu anga na e Wele le wa se langona le leite o se sili se langona tupu ya oe te na oe I do ela se fa na ta ni me fai ma lo fa ta talwai ona o si o mai o se tangata musika moni o le totola na le tonu ya te
o te nau fo i e whaau tale ni musika si o tama. Ia pela mo si fia fo ia o me umala tātou te whaia e vi ia ile atua. O waia male tau mawhaingo tale ni pela titi ase me ia te au tau mawhaia e whao ngā mo leli. Ia wa o ta piano, ta kitara, vaenga umwhapena. O mea lawa leo te iloa. O me fo ina hea o ilau whana. O e se fo ila le mana ia o se me satu ele atua ele uloto nā tina e me lau whana. Ona o ele mawhaina na alualu iluma le sila fio tome titi. Pe ale ini me wha ili whare. Reila ele la hiti me o lau whana o amata mele o tali matua. O te alula o mai me wha Kai palau, piano, gitara. Tu sa po te loa ele se lau pasene ai au. E o foi la ele tau amataino tamaiti. E salu arka mai kiki kala maualonga interest ele. Ia ngalu lo leo na ia pe ole amatanga na. E o foi la kai palau. Ia o se o tali lo tulmeni o ia le lo taina le tang palau matou fa ile lotu. Ia o le onga fo io ta tang palau tamaiti. Ia e pe masalo o tolu ise tang palau ke fa kawa. Ma ka e ba male pele le onga tamaiti ngar ko sasa. Ai ni fa penta fia ina no no e ati na e pele wa avela le la o to va ai ya ki i nene o tang palau ka e o piango malepe ka mai ki kala ka e le fa penta fia ina le la o vai termine yo fa nga ile tu tamiti o ma to foi la ye le oni tanga ta se la pasene le fa pe wa o pel ma o foi ma to ia paule nganga mo lunga e cha o le fa nga o talen. Ia moni la. Pe la titi po e fio lolo po la sete le ya te ai ia fa nga te tauta le ni vivi ia ia le fo la o mato o mai mi se fana e fa fetai fo i tu fo e lo sunga le o pos lo sunga fo ile sui fo le tato wala le ne o le amana io ne fo ia ina e sa vali mai ia me se i o tato o pongi fa tasile ne fo ia so lo famna tuina ia le maliu fasio le tato li fa lo Yesu me se tau langa ta pena le tu mo tato fa fta i lo sunga mo levno ia e fa fta i fo il terio de vala ia la vatu ele no e la faluata to pese ia fa imtata no ia fa fta i lo sunga ia se mai la fa fong ia ole tato pese mo le la lo tu ia pe ia fo na masania ia le vi nga le tu pese fo ta pena ina ia pese la va tau mo le asol ne yo le ole amato pese mo atu pese le lo nganga fa manu ya yo pe ona fa mai le salamu tolu ya ole nganga fa taina ya li ele ngata wa mawal ne bano ya o mele le mo me tele o sa ye le tu mutato ya se me lo fa foma Fa'amanu atu ya Yehova O mea o mafoi o i totonu i ate au ia Fa'amanu atu E ofu oe i le Tango fie tamae Epa ia O Yehova Lo uangana Fa'amanu atu Ya Yehova O mea umafoi O itatonu Ia te au ia Famanu atu E ofu oe I le vinga male mata no fie Tamae Epa ia O Yehova Ia fai
sama oe uana oe o te pese ilo suafa ilo ne olanga ia via ioe e tuma ile mamalu o Yehova e favava e tuma ile mamalu o Yehova e favava e tuma ile mamalu o Yehova e favava ia le Tango fie pese vai unga ma lo lava ma na ia lava le tua ia ma lo tai fo fa nau ole pese lo na lua tu foi le matu te fie pese ia ole pese le na o fano longa i lo otali le sia so fie fie ai le si pese tonga le na na ole pese le tu tonga o te fano longa la i se le mana i ole fati la fano longa o te felo lo to la lo lo ma fo peso tom fai lo tu ye ni upu fasa mo ile il fatile ya tato ye ile le nei aso fo yo le aso mali o le pese la na utango fa o ngao na upu yo le pese le kanisia e fakasa pe manta italia le ya tango le tu ye tono le fatile ya o le la le mato pese na le la so ya malo ya fa tai ya fa mon ye le tu le fa fonga Mafia,
Ilea mafi afi Yaoe Ilea lofa alofa mai Yesua omsau Ua ofa anau nau Ofia avea avea moe Ofia avea avea moe Malo yo. Le matango fio le pese. Matango fio le pese. Malo fatai. Malo fatu. E se foi lá le domingo le tala le o ma fa fonga na to ina na fatua pese ia tua ia tato ya so ya. Io e sao lei to. Ia leo e to e tua il fatile langi il fa na o ka se matango fio malo o fon. Wai o le sile mea e tele io nga pese atu. Io e mali ela. Ya me se foi lá le pe o le tato vaenga mafale tau ave o le tau fa masani ma le tau o ino le tato ngana. Ia mon. Ya e fa nga ina le fa na o ngana. Ya o mato pese ia pe ia atono la fa fonga mai le totele. Ya o ia le atina e ai ia le fa sa mo to tele o loto a inga ia fia. Ia saula. Mon. Ya wa pe o pese ia foi fa fonga. Ia pese ia le foi fa nga i loto i tono fa le ma. Ia ma kolengi foi ia le ia ngana le fa na. Ya avi ia le tua. A me se foi ia pe foi la le o tato tu wa fa nga ina foi fa tunga fati o le vai tau. E tu ia e foi le e alu pe luma fia to me ti pese foi ile nei foi ia nga tu pulang wa sa fa nga foi fati tuai na foi vai tau ia ele ma vai le fa uina foi o fatuma o fati tuai fa le nga na amata i na to ina ma e foi uma tu e tu langa musika ia fa ia ele e se al malu tu foi le nei aso lo binga a fa pe te fai lo tu fa le fia o te fa tu se te uso mais espèce o le memon tu foi le se tala tu fa tala e fiu for bato la fa na o pese i po matolo e o ya o bale espèce o watu espèce e fa pena no fai matolo e ela o tala e fai la fa na tele o masani le a feito o ngata talo to anga usu pesi langa o pu fo yo lo pesi o pu o la feito tala no ile tu mali ela ya pesi e fa pena la a ulo ala o ngata fo fa da talo ya e fiu e o bale pesi va mo ko la tu especial le matua mana ia te o le si pioneta o fa ta o ino ngana ia moni le e vai la le pesi ala o ia al fa na o i pesamo e ala ta o le tu o ngana ta tu le fa nga la pesi mai o le si vai no fo tu fo nga fo mo ta tu ta no o le o ino pesi o le tele o taimi e whainga tāna o fo le matono fo fale ma o se pesi ia po le lava o le taimi le fale e talwai o le ua morsi fiolo matu no foi wai nui o mata a fela mau te o mai wai nui o mata nga ia tuipi tone le matu le meo lo matu lo lotu ai ia e umale le ia spese na o mai le wala le mele o ai le tabi mo te alta vale ma po fe mo te malanga ia ma ia a fai mo te malanga pe foi la o fai malanga ia kila ni o filme mo te o ia ele misi ngalong isi me ole matu malanga ele ngalong manto kulele tu fu e waya lo rata vale ya tole us fai vinga ya pa ole kulele us pese fai vinga tonu ta vale ya da fo inga ele ati da e at le fana we fia pese ma o ko se mana yeso yo o lu tele ya lu lotu ne yeso ya le pe yo o lu lotu so le o fa lo ma pe ole ta ua va yo ngai no foi tau nei fo ile tu si le ale salamo e se la ulo fitu na fe mai ya il fa un fe po to fa li o fa no e pe o fa na fa na li mo le to e fa penata li o tau le fa mai na fia mita pe atu mo ina no e pe o le ngola talo si na yo walo e ma fa na o le tu no le fa forma i matua o me ala fia i matua pe ala tu fo yeni me le lei
e pe amanuia onga mo wa taleni ala ba yetu olai e fia volele le mafutanga le fa tama fa tina ma fa na wa e se le matango fi pe voila no fa longo ne fia so ma na ye tele malo ya la fa wa la stato pese le la Taluayo ngai fai tu ale nga pese ale mana o se woteli usulan pese palang. Ya elan ile se me oya po an pese palang. Le la le pese la le la pese tato. I love you Lord. Oh ya mana ya. Ya pese na le fo wa goodness of God. Ya pese na le la matu tom fai o so tini. Da nga fo le fef. Ya o fia wo lo fai el pese la. O fia morini lo fa. Ya, o Samu Morile mana o ngai le karesia se mate karesia le AOGP tone taiao o fai atu ya tapo ia mai ia fai va o fa pe na lo tu ia mato e fai foi masui o mato e karesia i le tulanga fo o tato o nanga nei ia e me vela nei pese mo moni to ia lo fa ngai se mato fai au le sunga ia mai va oka maiava ia me se foi tu anu fo ia fa pe fo ile mamanu se mato e karesia i nei tamam nei tina matua ia le lo se mato o lotu e le Samoan Assembly of God i tonu pitone i lo hat ia la tonu le amo modia lo ia pese le mana langa pese le tele na usu mana ia le la a lo fatu ile e tatu o fa fonga fo ni tu la fief ai la mo le melo fa anga la to lo wat so nga fa di pro yata lo fa mai mo e fa nau a inga fa langi tau fau masunu la wina si umangele fa tai mai la sunga man fa nau des senga o molia tui tua tau mata lo fa malo fa tai mai lafi si alawa tene to tatoru ya o Kiwiona Andrews fa tai mai ya sunga ya Agnes papa amtavao ya o Marina Masanga o lo fa mai sunga Mose right di afo ile ngo o Aitawia Mose o lo fa mai ya ai la tu leva no tato pese ya vale ya sa nights you were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In the darkest nights, you were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I will sing
of the goodness of God. All my life you have been faithful. Oh, yes, you have. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. Yes, you have. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Certainly. Malo mana. Malo zulu, malo paftaila ufiong veunga matango fie ya pesele. Ingo le tua moni lava. Ile famtalaina lo na lo fam lo na ngale. Le tayao male aso. Le fo tato le ne yaso e mana tua ile mali o tato le il fa on tangtele na yefaya. Tato fa tua ya teia. Malo fonga. Ya, le tua. Malo lava after. Merci liam ta web se vole mana yo tala vole le tua le sa fa ya tu ya mose. Mais le tua ya mose o le ale mena lo lima. Mon. Mai mose to. Ya vai to online te fa ya va venga ya la fa ya te. O le fisili vole le na ma se lu tan fo mo tan to lo fa fonga ma tato ma lava. O ani meo ya te tanto. Fa o ngā mea nā tātou te au na i le atu. Nā si fasila aua nā alu mamose. Aina mantu anto i lalo ai le tele o mea malo losi tu tono ai kupito. Yo o ai le vai na vai lua ina o le la aua le na fa la la i lunga sami ma. Pe o i nā le nganga fo i tupu fo i le ngona e sere mana i o le mamalu ne yaso. Matango fiele ne yaso wa toi fa mana tuina i le fa o tanga le li. E sa enta o le temi o sola o whanau o le ufa na whana i le lima o le toa. La sunga tufui. O le sina lu i a te au tufui. O le sina lu i a te au. E le whaonga ino si o whanau. E me se fo ilo o nofo i te leo aso mo mafo fo si utama. Malana taleni. E le ia manisi o le manto wa inga. I a te wa imana i o usoe. Ato atoa le taleni ato ina. Le taina le piano. Ya ana tamo faia ma tamo fai ma ya la o matemine ia o fa nga ina fo ile sia fata va ai tono pese le kadisia ma fa nga fo manto uma malfana o le wingo le fama talanga o le o fa au le fana o le mesa tamo fai ele me fai no fai ya esa wa man tu fa pena le wingo le to malana au le ta wave ale lama lo le manusi le to tu li le fili yon fa au le au
Ya, ya vai lo le vala lo le to ya vai la ya la tu lo le au le e pe o le nganga na o anime ta tu te lo le te mine fa suru ya ta tu fa na moni la ya i le tu moni ya o le sa irina te mau o la ile tu o ma me o ma yesu e lo langi ne ya fa la fa pe le ele o sa ili mai ana sa ili mai o vatu ya le la na sa ili mai na ya le o pasi mai sia va na ma na ia tele ia vi ia la vale tua ele le wingo le tala pe o e lo tel tonu nga ni ma tu o lo fa long fa formalite ni lo ma fatia ile va ma fa na ia o no le ni swing on le tel fo ile fiu na ma tu o ista mai ia le talo ma tu o le mutalo total ista mai ele la ngona termine lo leo se lo nga o mo ta to o ma tu foto ala to lo ai fai per ta to nga luenga pe ole o le whanau o whana I lima o le toa. Ai, o iunga, ia o le ali stato pese le la. La anua tu pese le au lo whatoi mo nei ta mama nei tina matu. Nei ta mama nei tina matu o lo whafonga mai. Ia ono I la tau nei e le pele le te oto fui. Antonu o le au malalosi e tele I ta pele te o le stemi ai o whaifi au ma. Ai pe o le paanga lea nei ta mama nei tina matua. O lo o fa pe ona fa fonga mai sitia ya ole au so tel pesele sitia la wa venga tu fui pe ona fa pe mai ye nisi o lo fa pe ona ye nei me o lo fa o mafa tonu ainga ya le la lo tu pesele pese masani le ta tu pese fa tasi O le matai o e se furu tasi o lo ia wheupo lo furu valo lo foi taule nei. Ia uto mai a te au uto uma o e tinga ina mafte ia venga. Awa ue malo lo ia uto. Ia uto uamo la uamo
ma yo to fa o ya te wa o le anga malu ma le loto maulalo ona maua le o to o le malo longa mo to nganga wa ave ngo fie la uamo o la ave ngo fo ye mama ia ona I foi tau na so so ani po ilava o maftia ni te mi ma yo tino malu tau le yo langa ia ve u fa ma fana lo tatu li ia pe spesenga le fionga va yuna male va yuna mal fa nau ia fa lo to tele ai tatu o fes tatu o fa fong o lo fa mai va yuna ia to tele o tatu tu no e male fu to lo lau atu ia o lo fa tasima fa fong mai tina matu ia lo salia ia fa pe pali I sunga Albert White ia ia lo fa mai siva nai ia o Sally Molly Wong ia sunga ta ape mafua o Luisa Mayava o lo alofa mai ma whaamanuia mai Nora Swalka ma sunga ya mose ia na umana tō lau atu ia o le isi tatou lo alofa mai mo e mali whanau o Miriama Pikaila Rachel Luatutu ia lo alofa mai ia mo lua mali whanau e mese alofa I pesi ia le tu ia e mole to I foi alofa anga tu foi nele mo la to umalava na alofa peo na whafonga mai foi ma moli mai foi alofa anga le tu la ia alofa tele foi mo to fa tai le whafonga mai ia o le mesili mataua ia o to foi ni fe au taua mai ata to pesenga e fiso soani ia te to wa lava ni ave nga mafa ia o le melena sa wo Yesu e fa mal tanto avenga moli la ave ya Yesu ni me tanto mafa ti ai ali mana ia la fa to perto sino pesele tasi tu foi ole ta wapo tele to taimi wa tu la to ta fa mo ei ole la le lo fa mai o vai do I faleata le mafuta mai seli mo lia wa ia lo fa mai mo e mal fa nau ia le la lo tu pesele lo fa tele tu foi mo to pese masani tu foi Yesu o e lama o lo lafta ia le la fa nga to mi kulingi le se otali ile le tu la fo Yesu
sorry. Ia le Ia le se le matango fie. Malo. Ya, o le pula te stala o lo mo me pena tunu e fie mai ma na o so atu ya langi pe ya pe sengo fa le nganga o le fiafi e moni le yelo fa ngana mo moli ne tato matua. Ya o la to ye o malele ya le tio la e fa fo mai. Amen. Ya na pisi le o malo si fa o mga luenga fo. Ya la ma futa mai le tai. La e mo moli mai lava lo fa nga i la o fiong ve una mal fatua. Tu si mal lo fo alo. Ya me se fo yo le fa fa ringa le to te le te le kalesia le te ngalue. O tanta fo musika. Ya ya salima ma ya ba oka. O tanta o musika. Io e pe o na fo ile lo si tangata fa pe. E ye fo yo longona e te mana o te pe yo lo te ta. E mo ila. Ole sina fa man yanga ye te au no mato mafuta ma o va ye fo i tu langa o na tele pese o tu sia fo ye le mato fa fa au so no fo le on ya au fa ta ye fo la so ka kussing spese e te sila fia o le aso ananafi sa pu e le sa uninga le loto fa pito la va le la somaliwa o le popo nga le ile na fonga ina to ina malolo ya research solet o le pese le mana o to ina fanga pe mata italia alena no winga o le la pe tat pese nga o te mana o te mo mana o te pe faina fai u le pese na pe o fai un tato ese le mata mo fia o le pese so ya fa tai tu foi fa tai wa pe an fa fonga mai foi antono manto tanga to mo yo fa nga ina le fati le wal pa le pese pe no ta o le opo foi o le pese le fati tonga le tun o tonga ya na o tango tu ye pese ya upune ona ese fa wina upula uya fa ngolo ya na manu fono fa msi o tali fa pale ni le matulu le le tu meni fa pale ni le fa ngo upu ma ya le la wa sau ya o mato fia ya msi fa na susu ai le se me o ye lo sunga tu foi after love ya malo la what tu special tas mai ala le pese le ia na fai o to le pese na pe ona bon mana o mi foi lo sunga mane o lo fa mai el sunga ele ata o Josefa mal fo tua mas foi 14 of muina lo fa mai Albert White ya o le sunga ya o le siuso le o fa manatu ma vai lua o lo fa mai fa tai mai ya o lo fa manuia mai sunga ya beauty laupua o lo fa mai foi pa angal tatu ditio o ma foi Eric lo fa foi por kalame ya o finga vi isila o ya o disina le tunu o lo fa mai mtato mafuta vata sine fiafi yele ya taila na la tato pese la ole la mato pese tu pese masani fo ya o lo pese le am salon pe le lo fa tu no le tu su pese le la e oe de mamado ya le la mato pese tu ne fiafi ali tasi eni va o lo fa mai ya so Albert White five tai ya la tu la no Mamalu malevinga ia fa palena Oh
Malo. Ia le. Ia le i matengo fie ia pespenga o le ne fiafi vai unga mana yo alo. Malo, faafetai foi a tu foi. Alo lava. Se e mondiale le tala a Maria pese ia o Maria foi siva Maria falo no. E pe vela ne fiafi. Ya matengo fie foi tatu maftanga me se pespenga lo mafuta mene matua. Disi ule mawala vano e watu isa uninga ia ono o le ngaftia fo le tino o le toi fewa ia o lo mawala vano e whalo no wha fonga si fonga lo mua. Ia, mo sao le ia tu foi. Ia pe ia o le silea wha maru si au tu foi. Ia, mo. E isi tansi o lo wha peonta o toi se mai o le tino le nei vaenga le aso. Ia, mo. Ai, a vea upo pesenga e pa ia tu. Pa ia tu ma langona i fo inisi langona i fo mai ese o tinga. Langona o tinga ia masani ai. Ia paole langona le nei tula. Ia ile nganga whamanu ia o le tua, le whaafonganga le tunu. Ta si fo yo family ina ile fo ia lava o mo se vi ingo se tasi. Ia lo tato fo ia me uma ina ia vi ia ile tua. Mole. Alo tu fo fa taila. Ia olo famai ia ma fo Eric ia o le tasi eni vao Ram le moa o piuti la upua. Tinga ya Miriama, por sunga Miriama ia olo famai Terini. Malo Terini ia sauni mase kuka fo ia tu lau fa ili o vela. Ta wa fa ali. Ia o finga vesila sunga ia Siwao Ken ufi finau alo fatele atu lo molimelo faanga mo lo sunga male ainga ia aftai mai pespenga le fiafi sunga ia sulusi le atu le sa ia sunga ia Ricky Msoe ia sunga ia ia Ricky lo famai ia papea ia mafoe Miriama malo aftai tu foi ia e se pese foi le masani na usue si to ainga fata tau i lo faanga mo e mama e masa na usue to pese le after le pinto o le pena ista le ngai pete sa pele se ase to o salo pe o sisi valaurio i luma ia o pese le masani la afa pe la volta ia le yente o pese la le o le pese masani o le afio mai Yesu ia mana ia e na pawale o fa mo ngol tangata la ta otol mo ngai ma tu Yesu na o lo manto fa mo ia le la manto tam fa eu so tu pese na le la tu le sita tu pese na si o mo pese le atu o na le o ile mana o ngolo suma Uana
Malo fonga matango fie ya pespesenga ne fiafi. E unga moli atu alfa tele lava ya te o uso ya polo sunga le dia wao. Na yo nalo. Ya no le te manatu e fo ito tu ngia o le fiafi lo sunga ya. Watu ye lava no e ye fa ye sa u famia fo yo lo fa mai sene we fa no fo inga fa mai. Ya o ni se la to ya o lo fa mai mo o lo male no fo alo me se fa na ya tuluma tamo manai. Ngau ya ita ni se la to. Ya, after lava tu foi ole vi inga lava fa fo ile tu o fa tonu ina tanto maftanga. Pio nei fo ile nei ava no taua. Ya e momoli ale nga fa after ile usunga tu foi. Ya le ava no taua la fo ile mai le sunga le pule me se fo ile au nanga nei ile si fonga lo mua. Fa after ile loto ile tua ona ole se nga fo i tupu se nga wae ia o ma fa ye ona wal au mai fo i se so i se sao fo ile nei ainga. E la ngona alfa tau wa tu foi ona le o i matoa i o ni au ona i le o nga o ni au ona fa tau wa lava ia sale i loa fo i a mea e o le a vala o dia i matou i se no matango fia ma se mau lunga va penei na lilo lava i manatu tu foi e fa fetai i le tua ia ua fai ona fa tonu ina tatu fa moi moi ava no fo ile nei mo le toi le nganga fa fetai ia te utu u malava o wa ma fai fo ona ko meni mai le tatu o nanga nei ia o le tatu sa o ave fa tasi lava i le tua moni o pesenga mani pespesenga pe ona ia le nei fo i prokalame ia ai o lo mo moli i lava fe o lo va toi se fe au e nga mo le tangata loto mafatia o lo va toi se fe au e nga mo le tangata mai o lo va toi se fe au mo le tangata o lo mana o mia se so so o upo pesenga o lo o fa pe ona au mai ele tali o lo mana o ia ale talo fo ile tua ia nga ia le tamo fenga fo i matuni mal fanau ia me se fo le o nanga si fonga lo mua ia e moli e tuai ia se vai manu ia te to o lo fa pe ona fi moa se so so ni le ni fo vai ngaleso ia fa tele lava tu foi lo fa tu foi mo na yo matu ainga uma lo fa pe ona tap to po mai le nei foi au nanga ia lo fa tele mo to pa un me ia manu ia pe le anga ia tu mo le fai wina o aso mano lo le nei foi ia so mali we pe on tatu ia malo ya mo le 12 fa tele la sunga me si o fa tua ia fa malo foi mo le tapi nei no talenia fa na u te rola matanga le o fa yunga o le fa toa mata o le vinga o le va la o toa si fongo lo mua ya fa mal lo si mai tato pespisenga ya la fa o lo fa mai lu si right ya me se le sunga ya te wi mo se mai ainga le fa tu fo tai la ai o te lo pese mun muli le o le atatu ya o le pese le fa casa fa mata italia ya le na mata italia le tu ya va yunga ya upo le pese le fa casa il fatile o le matua mali e fa longo mo fa fo a rio va lo fa tu fa tai ya e manuia tele fa un le ya spa yo le i ma nga ya tu le tu fa tai ya usma ya fa fo tele
lima na tutu I fao Amana tu ale mena mafuai Aua olea ua faile nei moe Petali tonu oi pea vai Iona lima na tutu I fao Mama na tu ale mena mafuai Aua olea ua faile nei moe Ele talia mafi afi ya oe Ile alofa mai Esua o sau ua ofa anau nau Ua fia ave amoe Ele talia mafi afi ya oe Ile alofa mai Esua o sau ua ofa anau nau Ua fia ave amoe Ua fia ave amoe Ua fia ave amoe Malo matango fiel pes. Ia leli. Pe o te mori malu wa uia wai. No tau lane tau la fatasi ni se ia. Ayunga. No va ia si o tua a ia so ia. Mua tu ai ol falsa fatali la fi pes. O ia ta ina piano. Ia o le pasiatu ile taleni na yoalo. Olo fa mesia uso ma so ri va yunga mai Australia. Ia, afta alo fatu foi le uso. Ia ai fa tele mo ne yaso. Ja. Manuia tele ia fofuanga le weekend mal to tu le li. Ia mesel tape no fa no mo on pa to fa tai lava tulu. Pa tai manai. Manai ia tele lu tale ni mata ngo fie lu leo. Ia le li. Ia, wa tai tu foi, ia le ata tu fa pen fai, alo fa tele lava mole, ia lo fa fonga, lo fa fonga mai ne fiafi. Ia mesi foi lo fa ngai le sunga tu foi, ia mesi foi sunga le pule ia fa sanga male. Ma manu foi le onanga le si fonga le lamua. Ia pe manu ia le tu e tonu nei fale. O ala foi le onanga ia mesi tau tu ino si o tanto tunu. Ele ngata le upu male folfola ino le fiong pa ia le tua. Ia mesi foi. Ia le tau tua ia wala se wala vale longo pu ia le ino si o tanto tunu. Ia anga le tua fa manu ia le tu le nefia fi ia no so foi Yesu. So i fua mai manu ia. Ala visili mulia. Fa fonga lom tua i le olo ia malatata. O e fu stale ni lomto ha ala lomto le sa mo se utua o yo se sa manto tu sa mo tu fu wale ile wale manto sa mo ai ona ya tata no ya fa pe ona le wa e ta wole sa fa wa fa longo le tina le tele ona ita e fo o fa ilangi so i fu fo na yo manto wa inga ile ngatel manto wa inga mis fo yo ainga fo so to o tele ai na o tusia ya vi fo ine e wa lo fa ante ile wa fa malta la lo mutua ai longa e pese ya te o te miote ole ala la o le tu no fo yantu le vai la we la fa pen fa ta mata ole la au sultapes
ia matu pese lo malau fana. Oh, ele leila lo fa fonga mai. Ah, o eso ifua. La matu pese. Na tu pese. Ia matu pese lo. Ah, ia fa taile tu o mo le va no. Wa pe tele o vi uta to fa. Eta te fa vi wo tanga. Ia sa ole. Ia fa taile tu ia le sa mo le va no e fa lo mo tina. Fa tai va tu foi. Ia le. Tai foi se fa tu atu si ia me se la inga lo tele atu no ia na ia se o fa. Ia so foi. E fionga ia va yonga mana yonalo ia pio no pespisi atu ni fiafi.
Fabia oe i lea wha, e maua
tau alanga na au malo o tau mano o tolo pulo soe o waka ua foli foli to Pei o pe awele malolo Pati mai pea e la tau i le au malepo Le tau alanga na au na lo o tau mano O tolo pulo soe o waka ua foli foli to O tolo pulo soe o waka ua foli foli to Ne I fasa se no lo ma fau fau Te leiloa le taimi o le tunga mau Tula I mai e talia o le vala O le atali o le tangatau a la tau na sau O le atali o le tangatau a la tau na sau E I fasa se na lo ma fau fau E te leiloa le taimi o le tunga mau Tula I mai e talia o le vala O le atali o le tangatau a la tau na sau O le atali o le tangatau a la tau na sau Na ona o whaamana tu ai ua o ina O le tala lele e se leiloa e se le tali a ina Te laulua fulu tau sanga o tau alanga si toe a ina O mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina O mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina Na ona o whaamana tu ai ua o ina O le tala lele e se leiloa e se le tali a ina Se laulua fulu tau sanga o tau alanga si toe a ina O mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina Ai o mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina Uso e soia o le patamala Ona ponei o le wanga o whamanuianga Ni ua nei mai le pongisa i le malama lama Tuli sota aine i tamisia o le sitianga Tuli sota aine i tamisia o le sitianga Tuli sota aine i tamisia o le sitianga Tolo e whawhonga le tautua le siwhonga le lau mua nei taimi o le awhiawhi ina ua toe lua se furutasi minute o na tālea o le lima. Tāle o le lima ia o na tātou maa vai lo lea mo le nei aso. A maa lo atu ia to tasi Harrington, ia whaftai, ia mai matafola, lo whatile atu, ia uile mātoa i ono, a foe, sunga ia sasa, wini o sasa, lo whatele mo emele ainga uzo, whaftai. Ia. Alo, ni sina o tato o whafonga to tasi Harrington whaftai lava. Ia o le a tato sui atu nisi o tato wata, o ia wata o le whafoanga. Tato iloa le whafoanga ia. Mo me uman whaia le tua e whaia loa ilo na mana. Ia wai le sisi o tato e mwhaia mea uman whaia le tua e le whafoanga. Le la sui atu tato wata. E te mai mo mai ai. Ia e whangaso solo nei tato pespisinga whai ule. Ia solo whatu i avda vale malava.
manuia tele feo inga o le ne fiafi mtapenanga o le aso ataiao ma le whaasolo atu toi tu i le aso sa. O le mafuta me le tautua ti whongo le mua.
Mana tō leu o mari teimi e tū taunu ai ngā nuenga o nei yaso, ma nei vai yaso e mori atu le whawhitai te le lava i le atino o whawhitai le mafuta mai, whawhitai le tali aina o le tautua i maunta malawa, tōno whalwhai ngā nuenga, tōno whalwhai mai, tōno lau ta vale, alo whatele atu le poro kalame nei tō alo whaanga o nei yaso wile mātua i ono, alo whatele atu whamenuia mo oi male ainga, e atina matua i alo salia, me se pali i whawhitai, ea alo whatu le poro kalame mo whawhawina a sua, ia whapea ia le sunga whawhinga inga tupa ino toa paongono fo inga whawhitai tele ia manuia tele le tāpenatu le toi tu o mua whamangalo mai lewa mnanga e isala o le nei aso e o tātou tele tonu whātou tua ia Yesu na maliu e mangalo i tātou uma manuia tele le whaiunga o le vai aso whiro i le vai aso fau le lofo le tua i le asonga fua whaawu pere tātou tautua i lungo le tātou app mo le isi luas furwhai tū la ia pe e o atu lava lea songa fua o lo ola lava le tātou app whaongane mo whaafonga ma le whaafifianga le weekend po le whaaiunga le vai aso. Manuia le toi tua reri whaasoi fua mo le nei taimi soi fua lava.